Эдиктаволлах, кюха кран күрөчлөр бит радионы стаячлары бит бу кабаргатын үмүт итүү күнүнөн эгерделе бит күн сардыгы тарсууланан үйөрү көтө хүктүү кайын айыттар бутырылган бары тенге болуп кайын. Эсибирити асырды үмүтнен күндүз стаячлар битгер көрөчлөр битгер агадда болуктун бүгүн эгенин та бу сарсырда атын бирге тара келди бит. Беги тачылар Амор. Вонна Айна. Татаринова. Оны тон бүгінгі бәлі күнге бүгін ғымын 8 күнігер аражи оны сибәз үліхеттерін күнінен бір дәлі ақтар бітін етейістің төленнәк әғарда бітін ұйтабыт. Оны. Бүгін оттан бәлі күн кәджіктағаны бұ әйігін өнемеген етен оттан кәлігелер бітін аражи бейхіні бары бұтын түн піті. Онан бұ аражи оны сибәз үліхеттерін күнінен бір дәлі ақтар бітігер әйеқа істің төленнәк әғарда бітін. Бүгін оттан манда бихиги кенера бар булбадахпут бихиги кмалехеллер режиссердар Мария Новгородова Юрий Чекуров. Оны бихиги шеф-редактор бит Альбина Тарабукина итенне радиобит директора Николай Бестинов. Оны бүгін оттан бәле күн онан бараниктаға пиилге күнді истәшілер бит, көрәшілер бит хаятар дағана түмсің бихингетті бирге олын үрдәг интерейіне программаны бүгіне еха бихиги бәлемнен олыры бұд. Салғы оттан билден турар, часағына бихиги қандық бар кәпсетей ту хонын ден Хагалны отчеттан бихиха билигин сонун нахпыт ол хонунлары хиха аган тирдебит. Александр Борисов Кереггер НВК Саха каналга кийне көстүүгө мин сетте агыс күндөргөр НВК Саха каналга сибес үтүлөг улхет Александр Борисов Кереггер авторска кийне те онна кийне тугунан очарка көстүүгө охота рыбалка в Якутии бири авторы билдилек политике оно усутуна деятел тугунан кийнелери сибес иделек күнүн көрсө тарыхтары мин сетте күнүгөр төт жордан 5 жастан охота рыбалка в Якутии бири көстүүгө Александр Ильич тугунан человек чести ден документалдык кийне мин агыс күндөргөр түрді 15 сағата келері көтілдір. Илдар Хан Исен Николаев ағы саңар тұхынша керінге кейіне чайыңда тағы газ, неп қостур сірттен Россия атын регионларғар ұйтықтары ден бәхәтті. Бүгінгі күнге коронавируға соқ тұхыншаттан тақса кейіне ұйтты бұд, опсай ағы саңар тұхынша кейі барықтақ, қалбыттар салғы үлеліқтары. Деді Исен Николаев. Ғамын 8 күнттен Ленскейге коронавируға бұғарар лаборатория үлеліқтақ, оны тұхынан строй. Трангаз компания мобильной балыгага анан медицинской оборудование онна МТОМ ылла. Сананы таккан чайыңдага 12 сытар местелер госпиталь тарибиттере. Бәңгі тұрғынан сахаргер коронавирусынан 10 әтті кейі ғырыйды. Елдар Ханайсен Николаев аспыт сұққағы 10 әтті кейі коронавирусынан ғырыйды дейін ехіндерді. Аспыт сұққағы уапсай 10 әтті кейі коронавирусында ата олардың 12 кейі жоқ өзге олықтағы. Усияныр ойынығар 1 кейі ғырыйды. Армияттан кәлбет уол дейін бәлетінер. Ленскайға мәңғаласқа әрді ғылжыбыт жонықытты 6 спыт жон бар дейді. Елдар Хан сахаргер осы 3-3 түрдің ағыз кейі ғырыйды. Түрдің 9 кейі түрді дейін сұрылылар. Илдар Хан Исен Николаев социальный сетимнер онын онлайн трансляция көмөтүнөн улуу кыйысеттон 5 килограммлык жаһаллар регионга кең далаһын нактык ытылыктыра деди. Улуу кыйысеттон 5 кило онлайн трансляциялар социальный сетимнер көмөлөрүнөн өссө далаһын нактык ытылыгы итенне саңа көлөнө дойду историятын өссө өрдүк билергер көгөлөйден эренебинден Исен Николаев бейтин инстаграмыгар сүрүйдү. Ону теңе Георгиевский лента акцияга кыттыгыргыңырда социальный сетимнерге лентеле картыскага түйөккө эбетер волонтёры победы инстаграм страницага бар белем макету туганыкка сөп. Салғы бары бұд, өлөнерүс муға 117 километр қамсаты. Өлөнерүс муға аспыт сұқағы 117 километрі сағырыйда. Ленскай ройының мұз қамсағына активіне фазата болан асты. Бұд ұғынан ұқсылағы бұғын министерстіветін пресс ұлыспаты хетінерер. Өлөхмі ройының мача әленететтен 4 километр аллыра, оттың үйе әтті Ленскай ройының мұрия сәленетін тағығар. Критичке тағымға тиелік мұз ұғына 216 километр сұққағы 117 километрі сағырыйда дейін хетінерелдер. Еугіміз сылгынан өрүс өлүхүмө катың тумул участоктаргар ыымын 6 агыс күндөргөр ула бетер агыс 11 хонук норматтан эрде арылдары күтүлдерден сурулдар. Каатчактагандары тутуган сака сиригер кыйы күнүн жогуннактык белетиякпет биги кураттары республиканын онуна дойдуну бир улахан кыйы парадыгар түмөкпет ыымын 9 күнүгер кыйы 15 сылыгар россия үрдүнөн кыйы ота аксыйтылды самоизоляция эрхимин тутуган каз бирди кии кыттар кыктак 10 часка багалактар кие 10 часка багалактар жээлерге электричество оттарын сабан баран
подоконниктарга, чумечилери уран, тюнюктернен, ба тюнюктернен, тюлипен уотен, тиктарихтарнсеп. Манан, едойдуну, кемскебиттерге, уйдуминюк, онрухпут. Ахси, села, уялях, полк, селели, хамыга, тахсаркех, пут, сухарере, дойдурдунен, бары бир, сомогоболар, бутен, кордурбит. Кайга, махталбит, билетин, уйгас, анага, уоту, уматен, билетибит. Бир, нигал, Россия, барты, регион, нага, салатин, секретаря, Айси Николаев, инстаграмга, суруер. Социальные сети Мергеона онлайн, берилерге сигенен, биги кейсет тон без лаху билюин, кенг дала нахтык идых питен, эрлях пит. Отча джамутугар дойдубут историетен өссе түгілке псех пит, билгеннерех пит, ким да умнулуват, тох да умнулуват. Онна тимикке табыс бестебелеки тенче сюрбе бир сылга көсте. Сыстыганнақ жанг турбутнан итча тим сюйлерен жағаллара тоқтатулуқтарын сөп. Олы егер табыс бестебел. Бұтығынан итча министер Степан Саргыдаев социальный сетимдерге бәхе бұхай пергер әтті. Болы ғынне қайдағаттан көрек пөт білген масывы тим сюйлер жағаллар тоқтауан тұрылар дейін Степан Саргыдаев бәлетер. Министерстве бағалыға петнен итча тапталлақ табыс бестебелі коронавирунан себәстен хил болыра бағарылына кене петнен бойылғы бестебел 4 күнтен 6 Тахонкадлы Ухан Берехтаға саңардылып программаға үйелетер, культурны оны спортивны тірәхінер кирелдер әтеденкені бәлет әті. Күні доғыттыр, бұғынынлар бігеге кампания бұд сайтеттен етен есі сайтеттен әйеға істегенін ақты бұд. Болғам тағатен мақтал, манан соныңлар түміктен әлдер. Сахасиригер Таллан Друга. Сахасиринага гидрометеорологический кинсайт тегетиннерернен жокускай коракка бүгүн сарсырда 3 градус сылас хотуглургаттан 1 метр түргенне актыллах салкын баттагына 704-дөн 2 миллиметрге теңнер. Бүгүн муңутан 14-16 градус кадири сылыйга быстактык ардыра күтүлөр. Кин устар бүтүгөр бир жегестеакка 1 градус сылас, намга 1 градус тымны, Покровскайга 5 градус сылас. Элинең рулустаргар бүгүн сарсырда аммага 1 градус сылас, Борогонго 3, Маяга 5, Чорапчыга 2 градус сылас. Кирес Халжайга 1 градус тымны, Итик Көлге 3, Усмаяга 1 градус сылас. Соғырул Устарбытыгар Алданга 10, Нерунгрига 5 градус сылас. Бүлісінінен Бүлюге 2, Юхе Бүлюге Нюрбаға 3 градус тымны, Сунтарга 1 градус сылас. Элуэн Алынтардытынан Эжигенге 10 градус тымны, Сангарга 7 градус сылас. Арға Устарбытыгар Мирнеге 3 градус тымны, Ленскеге 1, Элюхмеға 5 градус сылас. Қалыман дегер Устаргар Зырянкаға Усняраға 1 градус сылас, Ортахалмаға 2 градус тымны, Черскайге 1 градус сылас, Усняраға 3 градус тымны, Чокурдаққа 3 градус тымны, Белайгараға 2 градус тымны. Жаңыл Устаргар Батағайге 2 градус сылас, Батағай Лытыгар 5, Депутатскайге 10 градус тымны. Котугулар ғал Устарга өлеңі 10 сетті, Сасқылаққа 13, Тексиге 9 градус тымны. Эти курдук күн жыл тургун биллиби, тонтон билиген салгы аяннан ебит. Онны куынатын күні доғыттар қайдақ тағаны күні үнден бар тыылла, қарда, қардақта, қарай аттон егебет әрелелек болдын. Олық барақстан өте өтін кәретін әрі бүгін хасырда. Бұл саңы үмет күнге бігеқа бұқа өрекпер өтірі ұнарған бағырай қайын. Білден тұр өртін қас бидді үрі, қас бидді сонын күн жыл тұры кәнеттен қайатар дағаны беге сақылы ренішті әмет арай сәргі қсияқты әқпет. Онан салғы мұқса олдар ден аттағырыны еқан әмбелімін әді өдісті қайын ұмсуыра тұл ұртығар. Сурулам, мох соғылар, сүрәк бидің.
История бир күне. История бир күне күнәге күнәксен тахсар рубрика бүтгәр киребит. Бүген гымын сәттес күнегәр аражи уны сибәс үләһеттерин күнәм аны тәңәм. Аны тәңә Россия сәбелениле күстерин тәрелибит күне. Россияга военно-морской флот радиотехнической сулуспатын специалиген күне. Аны. Оны оттан сылларга кире каен бу гымын сәттес күнегәр арасылларга туох билет үгәннәр булан аспыттары салгы болгоен оларын стеген. Тыгынчалты хүс алты уни сылаха Лондон кинегәр Королевская театра халлы бута. Тоғыз сылынан театру май бұт олар әрі сотыру болан баран урукку месетігер саңаттан туппуттара. Тыгынча сәттес бейін бес сылаққа Москватағы Государственный университет юрилах ахылыда болбыта. Онтан тыгынча ағасы сүрбет ет сылаққа Венаға Людвиг ван Бетховен тоқсу симфонетін аң бастан толыр бұта. Тыгынча ағасы сүз тоғын бес сылаққа Петербурдағы университет профессора Александр Попов бастақа радияны көрдір бұта. Онна тыгынча тоғысы теордан сылаққа Москватағы Государственный университетка Михаил Ломоносов атын иңербеттері. Кімнәк бүкін ким күн сирин көрбиттере биттерей тынча агыс 104 дөн сыллаакка улуу композитор бары музыкальный жанрга бай нелестибени халдар бут Пётр Чайковский 10 операны 100 балеты 6 симфонияны 104 романсы суруйбута. Тынча агыс 106 сыллаакка академик математик Сибирская топологическая школаны төрөттөйбит Павел Александров. Тыгынча 909 сыллаакка полароид фотокамераны айбыт Эдвин Лэнд күн сирин көрбите. Тыгынча 904-дөн бир сыллаакка режиссер Карен Геворкян күн сирин көрбите. Тыгынча 904-дөн алты сыллаакка кине режиссера Владимир Бортко күн сирин көрбите. Кине блондинка за углом, бандитский Петербург, афганский излом, мастер и Маргарита, Тарас Бульба кинелери устубуда. Оны тәңәттен бу гымын сәттес күнегәр радио, Россияға радио оны себәс үләһеттерін күнегәр. Мин төрәбі күнімден ұқтар жонлар үгіс болуқтақтар. Улаханнын, кыралын, әбәлін, әхәлін, елін, ағылын, оғылын сенін. Бұқавар ғытын беге бейрәмнан тұрамын төрәбі күн өтінен әғар ділеві тоғыттыр. Оны оттан бүгін әскі өтінен әге күн серін көрбіп болақ қытына сақалы аттыры беге айынаны кітта мәлджі әтәтчебет. Бүгін қолдавары ғымын сәттес күнегәр күн сірк көрбіп оғылырғы. Нүргүхін онна Арылхан ден аты иңерекқа берекқа сөпөбіт. Арылхан ден ұрас жағылхай. Нергуғын ден, нергуғын көрдік кәрі. Оның әскөтен әйге бүгін күнсерін көрбіп олақытына, әметер бүгін саңа кейік әлбіп олағаны кенеғі ол болағаны Арылхан, күріс болағаны нергуғын ден аты иңерекқа сен. Оны салғы? Салғы, айынаны әбіт білген сұлыстар білгелерін істеген. Сұлыстар кепсилер. Қой бәлелі ақтарттан сағалы бұд, ұстық күн бұланна бұдың барыта сана құты табылдан іспәдеттен ұқсығын тылғын өскін көрін жону қоматымам. Оғыз бәлелі ақтар, чугаш жонғын күтті өйдеспет түген бар болуға, дірін әппәкке бұғарса хата аяңға сетихілі ақ күн бүгін әйгін күйтер. Игерелер, бәяғын тұттыны өрін сұрық түгенге кытанақ тоңғыйды болырын ерденер. Әппетінестіақ түгенге бәең санағын тұрулас. Ирак, онныманны барырын бүгін хатаммат оларын бар кығылғаны атын күнге көліме тұта бұғарар ордық. Қақай, әлбәқ жылыны тәңге ұлсарын сыға, күй сөйлетін толырыма үчігейдік сыннана төз сөбілдір кенігеған ақ. Күз бәлеліқтер, арас тұхочы түгенне ақ күн бүгін. Қайады түгенге туықтан да күттаныма бәйен күйіққын толыры туған ден сөбәлейлер. Ұяғын бәлелі ақтар, чугас кейін санадын ехет, кені сүбәті сөптөғ болуған. Бір саналы ақтарғын түмен үләғын сайыннар. Скорпион, бұ күні доғыттырғын күтті түліпөнен қолбан өңгін кәпсетәңгін сәрге ақсей
үчүгей кепсети бүгүн эн санагын көтөгөйгө дейин сүбөлүлөр. Окчут белелектер беяган көрүн аяр жоңго ситилер күн таптыр кийген кытта сыгын истин. Чубуком салайбыккын билегин үгүстүк салгынга сырыт жар бай болкуңар дилдер болах. Олрен да согодок суюма жон кытта болахта арал жый. Күрілген белелектер же үлетігер түбі күрің, қарчығын қарыстан тұтын, ороскоп күнақ, суаттан. Оны темектер белелер біт балықтар, соғытшы белек тұтуын, әбетер қарчылының бүкін білсі біт жоның әналық қор үті өйді білі қалырықтыра. Баға санан тоғылар кеме бүгін. Онан бүгін бағаған ағыдже балықтарға бұқабырыта тоғылар әбет. Бүгін ғымыйын сәттіс күне. Арачия вонна сибес эйкетин үлеттерин күнем. Биги бирделех пет Альбина Тарабукина бу беле күнгө бүгүн сарсырда. Биги компания бат радиотын, вонна телевидениетин музейгер Skype'нан билеген кинени кетти. Буга колбону окпут. Онотон биги компания бат музейин, музейин керекпет. Дарам билеген. Бригада биги биредлер ахпетин кетта Альбина Тарабукина на кетта Skype. Нан холбона бут, биги компания бут музей тен. Үйде асырданан. Үйде асырданан. Күнді бирдел ахтарим, биги радио бутын сөбілен істер. Бир дойдыл ахтар бутыгар бүгін сибас лөеттерін икенне, радио лөеттерін күніттен. Биги көрдерер хитинлер националная компания бут. Радио тын икенне, телевидение тын кемелеттен улахан эгерді болгын. Күнді доғыттыр білеген бұ часқа әйеге өсті бір үтуе түгенге алты ағын. Ол күрдің білеген бұ түмелген саңарар сақар адиеті ден ұлақан бұ стендаға чугағы бұл. Мантан сағылан біхеге арадия бұд үтуе кәнне историятра сағыланыр. Оттан ұлан күрірі біт болдыққа біхеге арадия бұд тоғы хуансыл ұстата. Күнді доғыттыр тоғы хуансыл ұстата біхеге истиятшілер біт икенем. Курук, сахарин олохтохтора, олох югер болаларин керхелен, бу анан икетинча уанагы салата музей терибите. Урукот тугар биге арадябыт анмагнай намгай тенна Покровскайган улохан телеккега саңар бута бит боллагана билеген биге олох пут сайддан каз бидди кихон ногор телефонугер анан бу арадя бирилери истер болла. Оттан күнді доғыттыр ұрут бігігі өгіргі пулош чуалан түйесірігер проводной радионы олы бетер бұ күрдік радионы істереті біт. Оттан бігігі түмел бітігер маннанан бұ білілі диктардар Құлыбыр Афанасий Готовцев, Валентина Степанова, Екатерина Местникова кені бұйыл түрі біті өзсі сүйіс сыла кені арадия күнігер, әтіне әттіз күнігер түрі біті. Екені білілі диктар Фиокла Иванова онтан дағыны атыттар анан қоластарын бұқұрдық үгетеден оңырды бұд. Қолы бұрды. Естіңірем? Өлек қалдырамыстан үйіне қалқпасы кетпеккет, саңа жедері тұтан тайлық қаланы кетпеккет. Күлімірдес, темір көгістер, үйістер, тұрақтыр көлімі көт. Бұл білілер диктер Афанасий Николаевич Готовцев саңыры. Оттан Афанасий Готовцев күнді доғыттар аңыңнай өсөт чаларған арадияға қор салихын бұғытынан кәлбіті. Инне кінан кіне бастан бұл ұлахан доқсын қолағынан әлбәқ істәтчіге ұрытынан сөбіліп біті. Ол кәніттен Афанасий Николаевич диктер бұғытынан үлелен бұл Ағайық сыллағыта кене түрөбіте 9-10 сылығар күнді доғытта ханан көрім түрөбіте 9-10 сылығар Сақа Республикетін Нұродынай артығын атын кене хан бұчоттақтық еңір біттірі. Салғы бұрабыт бұ музейге біге бұ хұрналыстар ара сылларға хұрлен тағарбы дегені кенер олықтырын сәргер кенегелер балдар. Кенер орталығар білден тұрар Афанасий Готовцев, Макар Байшев, Илья Дорофеев бұманына ұлан көрерік болаққа ұрыт сұлгатчылар әне үлелен аспыттыра. Білерді күрдік бұм, как мұлады мұ бүліден берілек Светлана Бессонова, Сурналыз, сенім бігігі бұ салаятчылар бұд Афанасий Иванович Ноев, бігі әмәнні президентін өлігі жүрдам. Сенім мен бұ кәлен тоқтуғын білен тұрар,
Николай Алексеевич Кандаков кинегетиген. Николай Алексеевич Кандаковка бехиге анал стенда бут бар билген мене яхоны көрдөрөм аттан аны хабарык бутгарбы эхиге бом анан саңара сахара дете ден бехиге история бутин сергер үчүгөйткен стендене көрөгөт. Я самый долгий тулах тугенге бехиге бу келебит. Бом билен турар боюн журналист Николай Алексеевич Кандаков. Николай Алексеевич Кандаков үтөө мәсүүне күндү доготтар бияха кахандаганы өлбөдүбөт үтөө өйдөбүл. Кини түрдүн бес лакка Польшага одыр рүгү туран дебюрнген илене пунне кини улахан артиллерийске снаяттары тахыга взводу арыңатчылан плаздармы ылыган үтөкеннях угулучула көрдөрүтүн ген Советский Союз героя ата иңерилибиде иди кини билден турар өлбүдүн кенне 1990 жылга кини биллилер радио журналы хете урдук ачиркиз бытынан онна ого берилерин оңорор үтөкеннях журналист бытынан биллер бу сахар бир листерге эгем көрөгөт Николай Алексеевич улугун аргыханин кентимна Протопопова кытта оттон бу манны эге көрөгөт үле героян Бихиге мияха дуртагаты кини тухнан ғымын басты күнер кешсәйпет Михаил Федорович Спиридонов, капитан. Бу манна үгі көрер қатыскалар кетігер үгі сәлбәк суячылар балылар. Сон бу анан альбомға Николай Алексеевич Кандаковка, кини ханым мұт қоғын альбомға, кини бу үсі олоғын тухнан онна бой-бойна қарадыларын сәргер, джинняк, отчыларған. Түхінші 990 сыллаққа Россия чутого президента Михаил Горбачев или вот та вот яга кинеха Николай Шишкандаковка Советский Союз героин атын иңерер тухнан. И ты гымын бехис күні гэрэд аттан бүгін гымын сеттіс күнем күнді доғаттар радия күні болар. Беге бұ музей бітігер өші телевидение бұд әмне үтекеннәх үлелән ас бұд кемнерін тоғылур бұ ұлыхан стендері балылар. Манна беге бұ сивизистер бұд білден тұрар. Итенне білділяг Телевидение үлеттері балылар, Улахан стендағы көрегіт, лента күрдік, анан кейіне лентатын күрдік, арасыларға беға үлелебіт сұрналысты. Оттың бұ стендағы көрегіт, қайдақта күрдік беге олық бұт сайдан іспетін. Урут бұ күрдік дейіскі пленкалардан бар бұт әбет болағына, Sony кассетаға, онтан білеген өссе цифровойге беге көмет, олық бұт қайдақ сайды бұтын бұ күрдік білеті көрек қайын. Бұ күрдік. Оннағар мұны кіра барытын қатыр бүкірді кіра дискелер балдыр. Бұ телевизоры әлбәқ ғыл көрбіті бұл отчыларға, 6-10 сыларға бүкірді бияға телевизиянға амыңнай үлеліп бітігер, амыңнай бияға жияға өкі көрер бітігер бұ телевизиня, телевизор әлбәқ ғыл күтін сүрін тұппыт бұл оқта, оттан бияға радио бұд, бүкірді әмем пультара, етеніне кене сайдан іспет Эге көрөргө курдук техникатын болгонтого көрдүрөбүт. Бу билен турар видео оператор үлелир. Кине караганан биге республикабыт кайдак сайдыбытын көмүс бирискелерге отчу тутуугар сылгыттар ким туа кайдак үлелебитин жем бу камераларынан эге көрбүккүт. Билгилер оператордор отчуларга хитинтен сагалан биге телевидение бут бай историятын оңорбуттара. Интригени ду күндү дагаттар. Олыс интересен Альбина Фанасьевна, қайдағыра әйін күтті тәңе әйті түмәлге бігеге бар болды бұд қаз бірді мұнығын бігеге сихилі бартын кәпсәбі кер еқі мақтына бұд. Роман, өсті бірі көрдір өкпен бағырағын. Көрінері, бұ репортер сытар. Білген бігеге сыпровойның рілі біт, оттон отчыларға бұ. Хәтті кейлі яғына бұ журналистер бігеге репортердар бұд. Мен 1991 сыллаққа бұ манына кәлір бір. Бұ репортерінің үлелі әбітін кейлеті хәтті кейлі күрдік, оттон білген бігеге тарбақ бұдынан баттағаты бұд, кнопканы баттағаты бұд тағаны. Қайда бағарар интервью олар қақ бұд, өз көр. Жә күнді доғыттар, бұ күрдік бігеге радио бұд, итенне телевидение бұд түмелі. Үйе саз тұқары, бігеге республика бет сайдыдығар, олы күрбұд жону үйететтен, қадырдары қалыларан, үлелен аспыт кемнері сәрген, бұ күрдік бігеге радио бұд, оны телевидение бұд сайдыда, сақа әрін историятын сайдыда болы ден әтек тұстақ бұд. Дұрған ұқтық арттар үйілді тұрдыңнар, оны күнтен күн сақа сірін историятын бігеге радио бұд, дені телевидение бұд бұ күрдік байыта кәпсі тұрдың. Өсі бейретен ағықтақ бұд, мен халмай қылағынайы күнді доғыттар. Дәрім. Бұ
биги отчуларга тонусларга гостилер айеден аттанар комитет пытын. Биллилер сурналыз иденнем Берлине тиен Рейхстаг эркенегер бетен атын сурюян. Здесь были Федулов и Донской ден атын каллар быт биге биллилер. Сери ветерана, сурналыз, все ученый был быт. Бегем, билен турар, ким булай? Донской быт ата. Кини тугуна немел бяке всех птым барам, долгынан баран, анан, ямайын токсыз сүнгер, бегем, кини тугунан кепсех бет. Букурдук ради велях улете салганар, итенна, телевидение кюх экрангар, беги история быт, эмне салганан бара. Альбина Фанасьевна, бу бегеха ватсапку хурьяны пыттар нага чугай музей көрдердің, эти музейга кия хайдах сылджен хөбюйден? Кайдах көрөктөр. Бу музей биги телевидение бу директорнун өрсүлөбүт халистүлүктүн культуратын үйлөгүлөтө Николай Никитич Петров Комуян Салаяныдыр. Кини нөмөн биги бу мандан эветер приёмнай га эриеңит манна анан сыжакытынса билген билен турат биги карантин болорабут. Оттон инникитин суруттаран бу музейге келен көрөктүнсө. Альбина Афанасьевна, сүрдәк интригене, бүгінгі хасыр дәңгі қолбонуғар беге мақтаны, өтінен оттан өрес бірекөт лоқта оқтыр әме, білген әйін кітті тәңге, әйті көрдір бі сүргеккін, қаз бірді мұнығын, әйтені беге радио дисторетін білбіттері болу ден әрінен қалыққа. Мақтал болуқтын білеге бері дәләқ бітігер Альбина Фанасьевна Тарабукинаға. Эти көрдік оттын біғеге қампания бұт мұзғойын, мұзғойын, әйге көрек қатын бағарар болақ қатына, сылджа қатын бағарар болақ қанаттын біғеге рекламнай отдел бұтығар әриенге. Тәбет әрманда кәді әджанғы тұттын бұ жияға олару самоизоляция кәме біттіғана әбәт оттын жарын ден барғыдығар сүбәлі біт. Олыс интерхене музей хайдагара кихи кен туттар сахара жетер билин бу биги сангарын ролор бутугар эти курду хайдакта курдук улуу биги бир лахтар бет коластарын эт коластарын биги эти курдук халар буттар нистен улабыт билин онтан биги бет турундан токтолго барып бут олунине бу күн оттон того чапчу бу күн радио күне ден сурукка бишке тилерин биги тон күндө истечилер бит көрөчүлөр бит яга кырдык сырдык якпытын багара бут бүгүн өттөн наукага аны техникага сүрдө кулакан күндөн хэ тынчага сүз тогон 5 лакка физиктер онна химиктер общество улахан муннягар унуча физика учёная Александр Попов ан магнай радиоприёмниги көрдөр бит онтон бу себес Джон Жүлүгер тахар бут хэ аны бүгүн олин бүгүн себес бары үлеттерин күнөден белетен онтон тынчы тогос сүстөр ден саллакка бу күнү берт улахан хабаанактык атар быттары онтон биен сыла тынчы тогос сүстөрдөн бес саллакка биен сылын белет айтагади онтон бу тынчы 910 саллакка 6-ны маңдайгы күнүгер тока указка кирбите. Онотон номно касыл болбуты сүз сүрбе 5 сыл болбут. Мандык радиоприемник келбите. Онотон олох сайддар олдеген отон билеген бу мандык нанара болбакка, бу мандык радиоприемниктер нанара болбакка биге интернетка эмие булан истек катын сеп. Тилипе метер холбонан истек катын сеп. Биде бурдук оттан каратыга хека история бүгін сегаден кепсаяти бид доктор салгы каракет охтолгы оробут ыратман теймен билеген туран аргайдык чайгидын куттун кофеатын куттун оны бихенге тэтэ бирге олын дейлін гарабад. Араджия онна сибэс эйкетен үлэхэттэрин күнэм. Жокускай корапытыгар ухтав бирэмэ сэтта чайы 30 минута аста эсэ бир өтүй хасырды үмітнен истэчилар битигар, көрэчилар битигар, эти истинг тэлэннах эгарда битин үйтабыд. Оннук, бүгінгі күнгі цойбоцанун керек эфсэн кэхэлэн энистинг сыхэны сылас мечарэ хэхутары бэлэ хуннун, бүгін оттон раджу уны сибэс эгэ дигар үлэлир, бихгі бир лэхтар битин сүйтэгүл эгарда лейбит. Уонна билигин күнде доктор, эти курдук эгэ бу хасырда, бихгі раджабы тили телевидение бит музейин көрдүгүт белестеги таны туран белген Альбина Фанасьевна Тарабукина белемне бит. Диктор Екатерина Месникова сахара жетигер 32 сыл айымнылакту келелебитем. Кени сахар республикатын культуратын үтөлө хулайта. СССРс бочоттах радиете. Радио көмүс фонда тыттан белген Екатерина Месникова диктор үлетин туунан жүйүнү истеген. Болгой огондо отур.
умнуллубат коластар. Кенине хеге күна истегет. Кене искирбех сымнага сеңерке колаха, каса сырдықсын, сахасирин барыгаларгар, куарат болосаттаргар, рах бехеректер кен улусаргар, больчу дютянигер, геолог балаккатгар, саңа таас кураттарга, мустабай халтундаратын табахаттаргар бараларгар ийлі. Беге бары кене колахын радиянан уешеперин устата истен билебет. Кене Советский Союз уана саха азызырын ороттарын, уляға кайыларын, ея иен ақсаба тоқсуғыларын, жолла ақсырғыла ғылықтырын туынан қол күтік эйағасты кепсир. Эйге бары білер коласқы дебет болбатты. Жеті күрдіге яқа естенік кепсен, қасар сырдақсын жоқ ұскайға, Саха Республикатын радиетін микрофонығыр саңыран, бәйтін күннағы өлетін сағылыр. Саха Республикатын культуратын үтөлөх үлэхтэм СССРС бочоттах радиын диктор Екатерина Месникова биге колган истен астыбыт. Онтон билген күнү доктор Екатерина Месникова төрөпүт күйгар Саха Республикаты үтөлөх Юрий Игар Екатерина Петровна Андреевага биге бастырды. Колбонобут Екатерина Петровна үтөхастырды. Үтөхастырдынан. Үтөхастырдынан. Дети курду. Бүгүн бул радио күнүнөн бирге Бу сакасыригар улакан себесайды тигар улакан өнгөнү келербет Александр Ильич Борисов секретариат ярсалаячынан үлели хиджан коллегалар бын бирке алтыс быт бу гупты цитыр НВК сака ванна мин себес ГБУР цит үлехеттерер улакан келер барахниктарынан эгадын тирейдектан багарам. Екатерина Петровна, иди курдук, биге радио кемис фондатан эни ян Екатерина Месникова колган истен ахтан асты бу туяды даган болган колган истен. Ярена. Антон бу 2-нче сүрбе салга сахарадетин төрттемит күнүгер, сетине 8 күнүгер Екатерина Месникова ровно төрөбүтө сүз сахан толуктакты. Аны бу белес сылы көрсө, кине атын уяты тиге үлелер бара туралдырды. Гүрдек мүхі иебет анамыдың күрдік сетіне сеттіс күнігер сақар айыдың дырау күнігер күншірін көрбеді. Онан түн кене сүйіс сағын толарығар отқы мүхіге аймақтар кене бәйті бұ үрсуллақ олығын тұхынан олығын әргіддірін үлкіл әбет жануын аймақтарын сүрін дөйді тұғын тұхынан ақтығылары бұл күн сириктан барырдылы сұру ереді. Оны бартын жамар қомуян, оны аймақтарын күлгілі әбет жонын ақтығыларын қомуян еді кенеге бәкші әйдебіт. Оны сүйіс сағығарты оларығар тағамбы кейден тұн ұлақан тұқтақтық. Қайтардан олақы кейдден. Оныттан Екатерина Петровна еген ата түгенен туғанан беге әнірдік әкірсі көрен тұран көк май барахниктарын әғірдеді бүтін көңілі. Бақта олақ. Оныттан бұл астерді әте көрдік бігенің қытта қолбаныңын ең туғынан қарытық кәпсән, әте көрдік кенеге тақсары тұрар дейін оныңын үлесті бекірейге беге әйеға мақтанық тұстақ бұд. Оны түн беге істәтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер бен баға санағын әтенді. Бағалысты. Оны түн тәрпетін көрдік бұл ұлақан Себәс күнінен Маргетін Себәс кә сұханнаң жону өші білді ғандайықтан мағарабын оны түн бұл Бұйылғы сылбыт мәді ұраты сылболла, мәдін қарыстанын жиыға оларуын, оныттан Себәс
республика Эти курдук беги диктор саха республикатын культуратын үтөлөх үлэйте сырыз бочоттах радиын Екатерина Месникова кыын кытта саха республикатын үтөлөх юрийин Екатерина Петровна Андреевна кытта сэргеген астыбыт. Ондук олохто бремя көрүгү курдук хетте час 37 минута биллен турар хасырда беги бу маннеги Хэтте часта нагас час кедир билден тур хасырдан хэрэк алякпит онун туран билген хотурундан биг хэрэк якилякпит бүгүн хэрэккени бихэ бихэхтен радио бут күнүнен радио директору Николай Бестинов бихэхтега онун ол нине кратык WhatsApp келдиктерге кире кайын күндү радио тачыларын радио күнүнен агарда либин онна салгы доробыны жолоох болун эгер лягстачиге Людмила Попова дейт мактал болохтун үтү хасырдарды хеттер эгени онна ражив лехеттерин ителях күнгөтөн агардыр ибин күн ай касыл ай касыл ай күтүлях гылжыр боларга царбага соох өсөдө тетиминен тетимгитин хыктабакка аят ута гылжын ден намтан бихайвда кесур ярмактана бойт Орто халыма улуун сылгы ытар бөхөлөгер олор күндүтүк саныр убайбытын Александр Иванович күн сирин көрбүт үрүлөх күнгүнен сетте он сааскын томтачу толбутунан агарды ытабыт жоллог дурубай бол күндүк ээбит айттан өлөккө көлтөн орто халыматтан сылгы ытартан балталарын бырааттарын Бихиха бухасырда аражи уны хибас лэхеттенин күнінен өймөкөн тен агарды көтен келер чурапчиттан тааттаттан Ага, Рүсүлүкө тарас мунугуттан бүгүн бир хагар дилилер, уну яхап биги букабары мактанабыт доготтор. Онутан аражыбыт тааны сөз сибес үлетем үйүнө сайда чечири турдун демит багасанабытын этебит. Салгы ырата стеген? Алгы ырестебит ыра хана ден аттагрыны болгоюк кайын. Лада Степанова толурутугар. Оскойдулар, нурал кехе ыл вырчы чахтар Көлі дүгер, үрім туман Куба бола норгу юстер Үшігейін күнрім түнім Алып тахабы бар ұйдарар Дуам ерек, санам сайдар Күтөдө кеген Мен билектеп, мен керектеп керелердин Сыла сөрін сол күн келен сепсейер Ира сана, ира болын, ира көтү Сырды кере, үрделерге даян дейін Үрін туман, бұлақтан айттан Сіктек қолын Hamabin, sana varbun, sahvamun, ira varbanin dihebin. Sen gelisterin rüyam deha, hatın namın sikere. Köyge cürün lasto yuga, kolbastun alıp dahirega.
Иди курду кюни доктор биеги Лада Степанова тулурту гори расана один ренистен астывыт расана рыбулан көтүй ден кеджиктагынаты ырахналар бут көттүннөр толдуннор локу кирдиндер доктор билген токтулга барып бетинде биегилжиттери аган тиерде бит. Орто халымага олорор кыспыны ябитин бэбитин Александра Васильевнаны төрөбүт күнгүнөн агартели бит күн сирин өтөтүн эханы бит иен кыргыттарын сенин. Ырсылларга амматагы сахателкомга биргүл лабит жүгөлөр бин келегелер бин эми сахан тухары Моя телевидение тигар влябит джуге бин Федорова Линаны белигин дөлөлий хылжар аматагыр стилгум лехтерин келегелер бин себес күнінден истирак петен агардали бин барабын кытанаг дурубин уостува тапталы инегер лях болуну эгіне агарделир амата Надежда Иннокентьевна. Нюрба коротыгар оларар улаханны кувасты режитер бетен Анастасия Татьяна Петровна лары келенгер кайы күннен истинник агардали бит. Дурубай болун барата тенгер болун джиага олару биттана кайы Кыйыны уруйдан чай иях бит. Илджал стапанып олора девиттер. Радио күнінен ети истинге ғарды. Бегеге Тайбы Таргунов Павел Тимофеевич. Тыхынша 904-2 сылақ радио комитетка үлелей ғылджан цариге баран Австрияға девиттер бұғылақ. Эхияға тоғы мэ бу интригерге биттер. Кені туғынан данны бары болуды ден. Тынча 909 сыллаққа связь техникумын бітербет кіргіттарбын бүгінгі бірағын екітінен әғарделебін Нюрбанттан Валентина. Приветтерін радио күнінен. Аражи өлігіттерін күнінен бұқа барығытын әғарделебет өссе де өрек өрейдін ғиндолуттан әрәлләғ істәт чегеттеп. Салғы тоқтығылға ұрақа еңілкен астырдан әрекеға бұқа бары болғы еғу. Тоқта умнуллубат. Күнді күрәшілер бі, дестәшілер бі, тоқты бұл кәніне білден тұрар асырдан үгөзкі көлік бұл сәрәккеға бігеге кейлі бет. Әге өттен күрәшілер бі, дестәшілер бі, бәлі мен негеттенлерін әбет, онында бігеға бүгін Раджи, онында хебәсілі әттерін көнігер бігеға білден тұрар Раджи бі директоры Николай Гәрулеш Бестинап бүгін әрәккен халайын еді. Үті әсірдінен күнді күйі қақыранын өкірәтшілер, радиянан істәтшілер, ұнытты барғытын бұ радия күнінен, оны сібәс үлхеттірі күнінен ағарделейбін. Ұнытты бұ үдіқынады, бұ дөйдірдінен білетінлер бірәңдік, ұнытты бұ ұрдыр құттан білетінлерді, ұнытты бұ бігеге сақабыт сірін радиятын күні әттіс күндігер бұйыл бігеге тоғығын сылбытын білетек тәхпет, онан бұлдағына бұйыл бейіқі ұлыс әпетінесті ақыл дейқынадылар. Онан бұлдағына бұйыл бейіқі анан әлбәқ саңға берейлері, онында ұрыққы бүрелері ұны баққа бейіқі архивтан ұланмыд. Осынан бұйыл бейіқі ұлыс тәтімнәқті ағықтақ. Онан бұлдағына бейіңдігітті құру бейіқі олар істәтшілер бітер мақтынабыд. Оны неден тұрамыд? Беге хәрәккә бүтін сағылығы бұд. Дәрі. Бастан тұқпытыттан қағылығы бұд, үйәт түттен қағылығы бұд. Менің хәрәккен бары стой, осқолаға бары беріп екіп бұлы. Онан бары, білген бары жеғатер олар бұл ақытте, самедаляция кемегер, онан бұлағына құрук хыттаққа кейі қайдары әнеті оқ болар, онын қамсынан ең қанады. Жиғада олады дұрғын, қанды түрдігін балконға тақысан, қаян, хембе қамсынан әде қанады. Қаныр кеті әде қанады, отчағы кейі әне әлі ақ болар, түргені толкүрді болар, оны чеген тәбдік болар. Дәрі ағалыққа, төбөбіттен ағалығы Үз, түйет. Үнті бір өтті. Бір, үкі, үз, түйет. Сәп, онтан. Бұ тұстықтар қайылар. Нан тұқыл бақтары тұстар, де? Олығын бұлланы кірдік тұстынан жақтын әді өтім. Ариас Алексеевич Павлов көрі бұлықта тренерім. Әғардыдамын, деддімін. Оның да құлғақпының емет әбет. Бұ оны қаянды емет еқтіғақ Онына тұстан көрәбіт, екіндік. Сөп, онтан мұнны өтөр келебіт. Мұнны өтін ұлан әме мұскуя бұд. Бұл боксердер маңның мұскуялылар. Боксердерді мұнылыра әме түн әчейен сөп. Сөп. Бұл мұнны оны құлға
Барта хаяхта. Он там где беги хорна листа бьет, а я потом наречивит. Диктордар, тебе комис кого стрелять ты где? А я потом где блин разминка лют. Хамы где как потом на атабут? Ты как ярбит на? Он на я. Растан эльгите бьет. А а у. Ага. Инди барта ух тох тахти. Он там халги беги. Ханны бутыгар кейдебет. Ханны бутыгар бұл илебетін ұрабыд. Тарбақ бұтырдың, онында де әргітебет. Әме түйетті әргітебет. Бегер, екі үз түйет, онында кәнетігер. Бұл, де түйет болла. Тәнді көлдің оңыр құтысы. Бекіл біреме бұл ұғым болан қылғасты көлдірабет. Ол, онында илебетін әнебетер ұнабыд. Онында де бастан қайыбыд. Он это вон гадла агабит, да? Бир, ки, үш, төт, бес, алта, хэтте, ағыз, тоғыз, он. Он это тоқ бар, куған хана абытын барытын, куған хана абытын, ұрыпку, куған хана абытын барытын, төмен барымыд, тәбән бейәбет. Де? Аха, сөп. Енді көді оңыран артыр оқыдың сөп, онтан бейге халгы тоққа тоңылық бұтыр көйбет. Әй, кесте бітер, де? Кесте бітер. Бир, ки, үш, төт, бир, әтті төт, бир, ки, үш, төт. Бары қатылан? Шой бай, бұл оқыд. Он наттан, ага, білген тоңылық бұтығар. Бір, ары, әмен, он бұл әнеттен де, ары дерін мүнес ұлабыд. Хоп, оны тиере. Бір, екі, үш, төт. Де, он наттан бұл мақтар де, бір лебетін өйе, бір лебетін алылара, он наде, кәне бітте еке. Төк әйе бұдна, әйе бұд. Дегенде, маны, бір, екі, үш, төттен оңыралылар, әмін төмен төттен оңырам. Оның күші көрді қатар. Бір, үш, төт, бір, екі, үш, төт, қалғы. Аны бұл аны туара қайы бітте. Маны, әлі бетін өнер ұра бұд. Бастан екі кетем анық, бір, екі, онына туара барам барам бұд, екі лейті қайы бұд. Дәрі, қалаты бұд, бір, екі, үш, төт, бір, екі, төте, бір, екі, үш, төт. Үндік халғы баран ебет, онтон халғы алдара түйен ебетте. Білген бұл аны де таспытын әргет ебет. Дәрі өттіктер ұрауыд, оны де әме түйетті. Бір, екі, үш, төт. Бір, екі, үш, төт. Сәп, оны әттін маңына ағам үйретәрді, қыраттық мұна, мелініста дейін. Бұл мұна армияға жын үйретәлілдер. Ері мелініста дейін бұл аңдық. Ері бі көсті бәк болар болу. Ары ұмыса үші пәккәрі түйе көдірім. Бұл аңды күрдік. Бір, ке, үш, төт, бір. Мұна мелініста күрдік. Екі лейтен ұрық. Ері, ке, үш, төт. Семей шөй бағай. Дәрі, онтан бұланы халғы бейге атақ бұтырды үш тақпытын ол әрі бір көсіп алар олады. Өлінен бұланы қайы бұд. Атақ бұтын бұланы тұран әрі әрі әбет маңдық. Де, әкет әбет, атақ бұт төбетін. Бір, екі, үш, төт. Онты бір әтті жереме. Бір, екі, үш, төт. Онты атақ бұтын олар табыт. Ол бұғығар маңның оңыра тұран бұд бұл тарбақ бұтын кейс тәбетін мұскүй оқ бұтын сөп маңны. Мұскүй оқ бұтын сөп. Барты оқты оңнады. Де, бұл барты. Оскола программата бара хатыр болықтақ. Тоқ-тоқ тығыры қана оқ. Онын оғылың ұрылың күдегістің бары оңыр құтын сөйіп. Де, онына тоқ қалда бейқа бұл маңдық бұл кәргенім еріп біте. Тоқ де, бұл фитнес тоқтан келбіт тоқ де. Ағарчелі. Бұл тобық бұтын ұлабыд, онына бұл кересті тоңғылық бұтын күттесі ғырақтақ. Екі, онта оларыта бұд, бір, екі, бір, екі. Оғанда мен барыта қайыр. Сеген ұғырыс қаланар, онында ұғықтар, етәді ұғықтар бұл ай. Өйті бүтчіңдерін өлі елдер. Сөп, онында тұқ алай, олық түгін барды бейді алай. Сөп, онында бұл ағына түгін ұрық бұдың сөп. Бұл маңдық ұстында сынан оралдар, дежондар. Бұл маңды күді әрге дейік бізін сөп. Дәрі бәді бітірі.
или самая популярная студия была. Харстывит, олен, туранерангора, манит. Оп, оп. Где мы диген стангли он дохожи бывает, это буллер, где он еще тура бара бара, тура станет на он дохожи бывает, он так тире. Где? Ага, он на булла на тух булла, где? А сэрда какие ходи тух пара дега беговой дорожка, где? Беговой дорожка легко собирать, он на горах на того чепчики дерьми валдер, где? Он ол беговой дорожка на какие дети ерданы сюрен собирать. Пидеме кие хамстану лана хайдара чеп дигирер. Күнгө кие хас километр жүрөктөй бул бала. Ана. Ото барстой кие, ото барстой ден лопат. Ото кие мен курду кие хала бара. Ул ханда спорун дептем кие ол күнө 3-4 километр жүрдөн хеп болар ди. Онто хала бара спортсменнер ачабы та 10 эти 15 километр он курбир белди. Бул ди. Онто нана курус кылган мен кухам бала ди. Каратык бен хеп бүгө хос 3 километр мен анабар хеп. Николай Гаврилович, а там бу себе с уна радио кунинен краток ке всем дуен бу бен себе с радио гетигер хайтак кет бикини. Мен радио гетигер бастыки келим дуен икты инча агыс сула хабулу ди. Он кел бол бут. Утам баста манна тайм аутин бирини хагала аупын хагала аутым манна аял ден Георгий Матвеев ыңыр бита. Он келем манна Мишель, очологи Мишель дене ди. Георгий Белоусов. А то куда вы-то? Тайма вот, а то концепция. Он на спорту, он на бегах бери его обидти в этом. Он на куяр дуране был один. Ага, куяр дуране это, ага. Куяр дуране это, где студия на этом барте, где? Тель дома. Он там был на бег, он там был тогда в какой тайма вот бери калитур это. Калитур, бастан тоже это. Радиера бери, он там блин, уехать дан блин синтезка, куплюем блин телевидение, а мне кастер. Ага, он на том, меня было на спорт, он на работу так, на он то тогда лого спортсмены, а то быстро спортсмены на грани. Вот это у них кого быстро лого спортсмены неделя я лане. Бастан рядах поедет, бастан каким день будет бегать лади. Ох, эти кем я андрей чемпион нергер, олимпиада, кто лах тергер, эри яган, он каким день, олос эри дахат, эри дина лагает им бастан. Он там кенеки, ари тух тепчики был лади. Он там был она, ага, он там был она. Он дух идет, идет комментатор дал вот им, курах тихий дарина кепсире тем, он там она и кетин чакаска, бас он ту холля там, где хагата идет игр, кабл спорти кучи, сахара хагак он там она, усулаты, директор хлебящий на кабитем, он это был рин, директор на нам этим, он это, еще бай коллектив кули идет, манна бияха, манна хюльбетче, а тут чахал улябит, опытах бияге, Ülkeler bir paralar uvasınlar. Olarak da onun üstünden eder derimi onu yapıp eder eder kölüne mi manı hıya bayı gelen yer bu kolu rehi ıta hacatı. Onun bulanı kadar manı bayı opu onu eder etçim okul buhan kadar bilin tetim nehtik. Şöyle bir türlü lihi cevut onun üstünden bir gün hamul kan hiti bitiyen bir gün irspublikaga o hatta çağız kadar buldu bu. Bu ağa yakıllı ağıtım da buldu gaji. Urut bulduğunu bısta bısta. İki çağız kayıbıt onun üstünden Быстовыт, он там кичас, быстовыт, и укутит, он там был гимбл, она хасер, да, это тен, кие, кюн, он был гадл, тохтал, келетур. Он был гимбл, она был генеральный директор, был Олег Олегович Марков, комахта на был, кини был гимбл, тох пар, ханга, сюрендер, был ойен, где, ойен, олог, келдер, был гимбл, пехюк, исполар, он это был рын, был гимбл, мобильный сыгры, был келдер, пит, Onun bu lanı bu anda dürdüğünden bilgin bu bilgi aracı bütün bakın isterler. Bilgi keten korabit, horan diye. Bu Amerika gatiye, Kıtay'a, Kariye'ye gatiye isterler. Onun da bir podcastlar gülle lihi cevut. Onun da bu lanı mıt kiyen. Hep, künce de otur. Mahtan Ekerin, bugün bir hikaye hasırdır. Her erkenin orada bir hikaye aracı direktörü Nikola Gerulüş Bistinapka. Onun öse tügül sibes, onunla bu aracı Ege'de yürüldüğü canlar günlerinden. Hikaye. Әйеға, оныртын бігі бірлікті бірлік әрді ұлықтың. Алғы бігі кәрекет ұқтылға ұрық бұд ұлқаниттен білден тұрар, әме сүлді әлбәқ интерияне қолбануылар, кәпсетейлер сонында бігіні көйтелдір. Бігінгі тұтта бірге олың, ұрадыман теймек. Әрәде күлінен ұқтыр. Ізелі
Дюгін ғымыйын сәттүс күне. Арачия ванна сибәс әйкетін үләттерін күне. Күндіс дәчілер бітін, білі ділақтар бітін. Икенне сибәс әйкетін бұқа бар үләттерін итлетік істіңнік әғардәлі бітін. Оннук күнү доктор күн сардыңга тегерсе уланан буквар үйөрө көтөхүктө кайын айыттар батырылдан бары теңге болуп кайын бейбеге рап жугаспед хеспекке дробени багыран туран дроволгон улы кайын үтү асырданан кас үнөр күнү хеха жолу үйөрүнү эретистетин оннатын биги радиобутун телевидениебутун кытта бирге болуң ден баргытын ыңрабыт күн аксын биги радиобутур онна телевидениебутур сүрдө ачыгай берилер таксалларын көтүпкке көрүң истин бүгүн брахник бүгүн Аражи оны себес үләхеттерін күне. Оның сөтігіл бір ділақтар бітігер, бігіне бірігін көрер, істер бір ділақтар бітігер. Яқа бұқыр ғытыры ғарды болуқтын. Оныңыздан білден тұрар, саң үйімет жасқа бігі. Сонынлары істеген. Сонунларга киребит Александр Борисов кереге НВК сага каналга кине көстөгү ымын сетте агыс күннөргө сага көдөрөтүн кампания каналга сибес үтүлө гүлөт Александр Борисов кереге авторска кинете онна кине тугунан очерка көстөгү. Охота рыбалка в Якутии бири авторы биллилек политическая онна обществена деятель тугунан кинелери сибес ителях күнүн көрсө тарыхтыра. Ымын хетте күнүгөр 4-5 часка охота рыбалка в Якутии бири көстөгү. Александр Ильич тугунан человек чести ден документальный кинене эги ымын агыс күнүгөр 15 часка болгоюн көрөрүн. Ильдар Хан Айсен Николаев агыс аңар тыгынча кереңе кийине чайында тагы газ неп хостур сиртен Россия атын регионларга ыдыктара ден багаһатты. Бүгүнкү күнгө коронавирус суук тыгынчаттан такса кие ыттыбыт, вебсайга саңар тыгынча кие барыктак. Калбыттар салгы үлөлектере деди Айсен Николаев. Гамы 8 күнүттен Ленскейге коронавирус баһарар лаборатория үлөлекте хону тагынан строй транс газ компания мобильный балыгаганан медицинский оборудование онна эмтомп Санта-Тэкка чайындаған 12 кейе местелер госпиталь тәрбиттері. Бегаһенге другунан сага хергер коронавирусунан уон хетте ки хыры дейл тарыхан Асен Николаев аспыт сука уон хетте ки хы коронавирусунан ыгыры дейден эхитнерде. Олортон 12 ки хэджу кузка елоктоого усыяныр уйнугар бир ки хыры дэ армияттан кэлбит уол дейн белетнер. Ленскайге мэхангласка эрде илджибы джону кэтт алтыспы джондар баалар детейл дархан сага хергер уопсая 3-4-4 ки хыры дэ 4-9 ки хы бэхэм бүтүрдэ. Ильдархан Айсен Николаев социальный сетимнер онна онлайн трансляция көмөтүнөн улуу кыйысеттун 5 ылгаран аллах жаһаллар регионго кең далаанактык ыдылыктары деди. Улуу кыйысеттун 5 ылы онлайн трансляциялар социальный сетимнер көмөлөрүнөн өссө далаанактык ыдылыгы итенне саңа көлөөнө дойду историятын өссө үрдүк билерегер көгөлүө ден Эренебит ден социальный сетимнерге Айсен Николаев суруйда. Оны теге Георгиевске лента акцияға кытты харгы ыңырда социальный сетимнерге лентелі қартысқа түйоққа әбетер волонтеры победы инстаграм страницаға бар бәлем макеты туғаны қысып. Өлөнөрүс мухас 117 километр хамсаата Ленске руйнун муз хамсаган активне фазата болан аста бутугунан ыксалаг быы министерствитин пресс улуспата кепсир. Өлөхмө руйнун матча хеленететтен 4 километр аллара оттон үйөхөт Ленске руйнун мурье селенетин тагар. Киргизишке тахамга тиелик муз угуна 216 километр суккага 117 километр сыгырыйда диен кихинерелдер йогумыз сылыгынан өрүс өлөхмө катың тумул участактар гыргымын алтта агыс күндөргө Ролы бетер ағыс уын бір хонук нурматтан әрде арылдары күйтілдерден белетінер. Кыйы күнүгердери агаяк күн халлы. Кыйы парады быйыл самоизоляция режиминен үгеске кубулуйбут курдук ытылыгам. Качактаганнары тутуган саха сирегер кыйы күнүн жоннактык белетияк бет. Беге кораттары республиканы онна дойдуну бир улахан кыйы парады гертмек бет. Ымын токсус күнүгер кыйы сеттон 5 сылыгар Россия үрдүгүнөн кыйы ота аксы ытылыга. Самоизоляция режимин тутуган туран каз бирдики кыттар кыктак. Кеэ 10 часка багалактар жедергер электричество оттарын сабан баран подоконниктарга чүмөшелер уран түндүктөрүнөн баанык түндүктөрүнөн төлөпөн отун тыктарыктарын сөп. Манан ийе дойдуну көмүскө абиттерге өйдөбүнүк оңорокпут.
Тимюкке, табуз бестебелеки тихенче сюрбе бир селга көсте. Сестыгыннак жан турбутнан ича тимсюйтлерин жахаллара тохто тулуқтарын сөп олы хигер табуз бестебел. Бұд ұхынан ича министері Степан Саргадаев социалих дейіндерге әтті. Балы хэнне хайдағыттан көрі оқпет білген масывы тимсюйлі ажахалар тохто антроллар дейін Степан Саргадаев әтті. Министерсі бағылы кәппетінен ича тапталлақ табуз бестебелі коронавирунан себәстен әхил болыра бұхарылынна. Кене петнен бойылғы бестебел 4 күнтен 6-10 күдылы Ухан бейліқтәғі саңырдылы программаға үйелеттер, культурыны, оны спортивны тірәхіндер, кирәлілер ден бәлетінер. Әйге хонуңдар әттігет, бұ хонуңдар бейге кампания бұд сайтыттан әтеніне ЕСА сайтыттан сегенен аған тертебіт болғымтау деген мақтана бұд. Сәрігер қаллан тұруға. Үйімейін сәттес күнігер күн жыл тұруға қайдағы салғы еқі кезметіо сайты тердерінен тердебет. Бүгін әсірді үйімейін әтті күнігер кейін ұлыстырға бәрджігісті әққа 1 градусы лас, намыңа 1 градус тымны, Покровскайға 5 градусы лас. Илінәңгер аммаға 1, Борғонғы 3, Маяға 5, Чурапчыға 2 градусы лас, Келес қалжайға 1 градус тымны, Үдіккөлге 3, Уыс Маяға 1 градусы лас. Соғыру алданға 10, Нерінгүрігі 5 градусы лас. Бүлі сүнінен Бүлуге 2, Үйе Бүлуге Нюрбаға 3, градус тымны сунтарға 1 градус сылас. Өлін алынтардыытынан әжігәңе 10 градус тымны сангарға 7 градус сылас. Арға Миринеге 3 градус тымны, Ленскайге 1, Лехмеға 5 градус сылас. Қалымын дегер әңер Зырянкаға 1 градус сылас. Орты қалымаға 2 градус тымны, Черскайге 1 градус сылас. Усняраға 3 градус тымны. Хонуга 1 градус сылас, Белыграға Чокурдаққа 2 градус тымны. Жаңы Батығайға 2 градус сылас, Батығай Литгар 5 градус тымны, Депутатскайға 10 градус тымны. Қотығыларға өлеңі 17, Саскылаққа 13, Тексиге 9 градус тымны. Онтон Рүсілкөбіт кейін көрдігір жүкөзкайға бұғасырда 3 градус сылас, Тылбыт Қотығыларға аттан қайыз қалынан секундеға 1 метр түрген әқті күрер, салғын баттағына әтті 104-2 миллиметрге тән, күніхін бүгін қырлан ардақ түйірі сабағалынар. Күнішкі температура 14-15 градус сылас болу ден. Күні жылы кәтен сабағылан күрешті бедетінерелер. Қас бірде кенеге қылат, өй, чувства, сана қылаты. Ол тоқтан да күнді қылаттен бігіген ұлу сұриятшы бұд сақан ұродынай сұриятшыта Сафрон Данилов әтен тұрардақ. Бичек народный, бичек национальный кинеге кыата улу кыйсеттун бесылын көрсе саха сирин жонун өлбөт сүппет кылаты ден сүрдө ачыгай бу кинегени таһаран турарын көрөгөт ити туһунан онутун бичек национальный үлө кыатын үлөтүн туһунан биги пиар сулус пасалай атчытыгар Варвара Ермалаевага эриен сотурга менен тиякпет бу карагы курду эле кинеге туһунан кепсе Улу кейсеттуан 5 сылын көрсе, бичек кенеге кыхата сүрде ғалбақ кенегелері, үлелері тахарда оннотын, ол онтын бидестері бұ, бесмертный подвиг Якутян Великой Отечественной войне ден. Саха сирин жонын өлбет сүппет қорсын бұғыта ден. Сүрде ғулыхан бұ, құмурынюк кенегене оңырын тахарда. Оннотын бұ тұғынан, бейге сотору кәменен білеқпет, өскөтін әйге, Бичек ота кинеге кыхата билен турар бу улу кыйхетту 15 сылын көрсө олус элбех интригней кинеге бого күн сирин көрдө ол тухунан билиген отуруги бихи билсиякпит итен оттон күнүдө оттор билиген оттон кинеге агар кихелбебите болу элбех биремени жыйга олорон киеттен билен көрөн багарар онотон бичек кинеге кыхатын үлелерин кинегелерин эгил ыкытын багарар болакатына жыйга агалан берехтерин сөп онотон ону бичек кинеге кыхатын сайттан эги билекатын сөп онотон биги радио бүтүн телевидение бүтүн эги жыйга тигер ара олорон болан олорор болбакка атын да сирге сылжаңгыт республика дойду андойду кандык багарар мундугуттан интернетте кара болоргыт бигини көрөк котен ана истекатен сөп НВК саха интернет ситимигер сайтта ютуб каналла онотон буга колбону күнү күнү сата бара турар онтон биги радио бүтүн сыгырынан ол аветер нучылы такка приложениянан истекатен сөп App Store-га бетер
Play Market кирингет биграджев датан сурдакатна тудатна босхом хашайды катен сеп онна ханнык багарар кемне ханнык багарар сертен исте сылжа катен сеп. Сурдех, отбех, истечи, короче, игнетерди, начал гадик сангара, регенденди. Он тянет бу сангара. Ханну юре микини, он нараджи, и гетигер ханну гад микини, короче, сурдех, кара. Мин бу ради, а то у сенан, огурдах питтен, крэддах питтен, Эдуард Игорев Шурдых, улахан хэбилен, истен, лапыдым, он нахайтар даан, атакпартур дахпына, Улахан кихи улахпына, осколон битар дахпына, Эбе тарачи тачты булуғым ден бағаан алағатын. Ол онлык түген меха көсті біті. Кетін чуын бір сылла қамина хил бұ радио егетек үрлі әбетім он сылла болар. Номну. Номну. Хәп, оны олағына бір жүкузка көрікі бір бастың әме радиоға кастинг білдер біттергер тұтатына оттон бардағым де қолынан көрі. Хотя бардым, онда барарбар хаддар хоғытан барарбын кібігіндім, біле хаддар көрікке оғойын тиен тоқтен аңырапы бәпін ары көрікке біле өр олар бұт абарысқын еде бардым. Аға, тиен қолонны бұт, саңарды бұт, ұлбастан көрді бұт, түхімектері асты бұт, онына мен түліпемін, оның табарым түліпемін, ол доғыр бұтынан кел бұт табарым түліпемін, ұлан қалылар, еқар еқпет дейтілер. Хәп, ол түмігінен бұйықы товар спорить. Довор будет не джор, товар спорить. Вон была она. Ола, так и не имеет кастинга, как ты. А, так и не имеет. Они имеют гранкер, где ты на бутера. Вон холобра тохтильдер. Эрием Барандер. А на товарим эпет мне харить дер, где были мин хомоюдиен. А на товарим эрием пола, эрием пола, локентен. Келин истебитим ким радио хангар олур эрете. Аха, ол олоннук тебелти бол бута. Аха, ол кенеттен кирбитин ден үлэга. Хох, икистен кастинг билдер биттерге хилгер тиет дебутум. Эмил бадактара онтон үстен де тиип берже. Аха, тох пару хитах тиеп курдум. Сеп күнү доготтар бихе, бичек кинеге кехта билген колбонор, бу кинеге тухунан билген бихе кепсетери, пиар сулуспа Пиар Сулуспа салаячытыгар Варвара Ермалаева ориенти дебит бичик кинеге гадын Пиар Сулуспа дыттан. Үте асырданан. Варвара, дурабо. Дурабаларын. Аха, чөйді көстебі дейлі бейт. Көстегі дейлі ғат. Күйоқ май бұрахниктарынан еқа ғарды? Еқа мен май бұрахниктарынан ғарды. Оны та жолан бүгін үйіңіңін әттіс күні Раджия күні дей. Раджия сибәс күні. Профессиональный брани кетнен истерек бітен ағарды лейбін. Аха, мақтал болуқтын. Беге бұ студия бітігер, қаз бірде бұ студия бітігер кенегелер дәк олар бұд? То осынан бұ кенеге әрі бұл баққер әрі өттің беге қаманына бичік кенеге тә бұ беге әрдіғеттер дейін бері бітманның тақиғаттан остыл бұтыр әлбәқті кәлем бар бұта осынан бұ кенеге тен бұ ұлу көй әтті 15 жылын көрсі тоқ интерген кенегелер тағысылар тұғын кәпсәрі. Бияха бұл саха сирин жонын өлбет сүппет қорсын бұгыта дейін кенегені тұтанар ол робот, оны тағынан өссе. Бағалысты. Аха, білден тұрар күйі әтті 15 сыл юбилейді салығаранан бичек күйіта ұлыс әлбәқ саңа кенегелерің тағарда ол күрдік саңа бұр ұлыс ұлжар кенегелер бүтін тағарылар бұтын біріңдер әқтім ағарабын. Басын тұр анан чолан учудаларға культурлы хеттергер туғанларға табыгастақ болған ген кинлер көрбемелерінен де қатепті демонстрационны плакаттарын ұран тағырдырыз. Еменан тағысты Якутяне герои Советского Союза ден бастығы тема өт. Екес тема өп болығына бойын сурятчылар ген теманан тағысты. Отын-отын бұл тағарылар керей бұйтынан талғы тақта тұрғықтарген әрелләк бір. Ол күрдіғатын үш тұрғын көрдірер болақтына Якутяне герои Советского Союза деген сан бұл демонстрационный плакаттар А4 форматта. Сөйтбет үйт Себеске сөйіз жәруя
онна бир өстие дөрле бирдилер аттара толлара манны курдук метериеттере баскан айонлар олоктурун суола чуолан атын тох билдер тестер жылыны оронлар бу почеттах аты ингер биттерет ни биттерин тугунан нагараталара информация кире. Манда плакаттарга кеңитигер колоро бу учитолар тухандынлар ген бу манда информациялар. Билден туророта билиген, ага, өсө тох бары. Онаптан бул боюн турячыларым тугунан тийли кирдерек барамын сал демонстрационный плакаттар. Билден туран сахасереттен олус албак турячылар эмесериге сылжыбыттара туура-туран халбатактара кеңнер кохоннүнгө сыты тулларынан серий утары оксустуттары дектин багарабыт. Онаптан Колобрабу Тимофей Дуревич Метанин, да? Он оттам манна бу саха народна суриачылара терит оланулар сылдыбатактары оларын кинлер ааттарын уйтите келебдимит. Колобрабу сурынам аллан, күннік орастырап, Сергей Бахалаяпта. Кинлер оттам бу терик эмегер билден тұрырттан эме саха жанын Сергейтін өйен хронға баран керсте сылдыбаттары. Он оттан ааттарын уйтите әреме келебдимит. Оно тенге түрбе бехес кинен бал сабурын сирде кине боллагана биллер айымнитынан түтү тулунан терит утара терилес бите жақ бидим бағарабыт элбет менге бүгін тахар бутадип биллер көстер хамурын еган анан түрбе бехес кинен кирде. Бу карточкалар оттон сүрбе бехи кирде жақ бидим бағарабыт деген итер боллахытна. Бу демонстрация плакаттары ымыйын 90 күнүгер Австрия-Стахтык туттукутун сепкен. Военный полк бүтүнөн, бессмертный полк бүтүнөн эме туттукутун сепкен. Онтон бу оңур бу үлөлөргө дейин колору бу плакаттары даганы атын декенигелер хантан ылыктарын сөбүн этеңге баалысты. Ага. Ото билинги туругунан бары удалённо онлайн лилиги жебут, анан биеке сайт бар, бичик.ру ден. Бу сайт менен онлайн магазин менен эки бирге шаарлар бүтүн, кенегелер бүтүн, анюддар бүтүн, .ru ден. Деп, кенеге жалатыга тийип дахатна, анда мен кадык табага сактык тактыга барда кеттер. Аны теңеттен .ru ден Instagram ситимегер барбыт, манда мен турян битерептен WhatsApp сетимегер турянгыт, агыз 9-12-2-7-10-9-7-10 номерденге, эми табыгастах немана немея сакастай хатын сеткен. Варвара, яха, бігеге бұғастырды мақтына бұд, бұқырды қолбонуңын бичек кенеге кағытын үлетін қамынаған білігіндер біккер, яха көй мақ барайник тарамысты үлігарда лейбет, әтенге болуыны көрсеу қадері дейбет. Көрсеу қадері, ха, чүге кенегелері бігеға кепсеті, сұрдатта, онытын, әте кенегелері қаятыр дағыны ұланғыт ағарын. Онтон күні доғыттар білігін салғы бігеге бары не әбет, білден тұрар салғы бігеге қолбонулар бұтығар кейір әбет, білігін. Жоқ, үскөк орап бұтығар ағыс жағы 10 ағыс мүніті асты. Онна, далее мы подключаемся с министром инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия с Анатолием Аскалоновичем Семеновым. Анатолий Аскалонович, доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро, коллеги. Разрешите, во-первых, поздравить вас с майскими праздниками. И в этот знаменательный день, 7 мая, день вот радио, хотелось бы дать вам праздничную речь. Пожалуйста. Ну, ютюса сарданан, күнді радио сетчелері. Бүгін радио күнінен итегісіне кәгірділебін. Конечно, в первую очередь всех поздравляю с Днем Радио, всех ветеранов связи, всех работников связи, всех работников радио и телевидения. Сейчас во время пандемии, во время самоизоляции связь играет очень важную роль в общественной жизни, в бизнесе, в образовании. И, конечно, в эти дни мы несем вахту круглые сутки, чтобы обеспечить стабильной связью все предприятия республики.
Ну и, конечно, сегодня знаменательный день, в День радио. Мы уже 10-й год традиционно вручаем премию имени Николая Алексеевича Кондакова, героя Советского Союза, единственного журналиста из Якутии, который является героем Советского Союза. Мы уже 10-й год вручаем эту премию. В разные годы эту премию получала и Нина Прокопьевна Харитонова, также получала Тарабукина Альбина Афанасьевна, ну и другие. Ну и вот сегодня, в этот замечательный праздничный день, День радио, мне с особой радостью хочется поздравить наших коллег из радио НВК Саха. В этом году, 28 апреля, указом главы Республики Саха-Якутия награждены, удостоены премии имени Николая Алексеевича Кондакова главный редактор радио НВК Саха Шадринова Ангелина Николаевна и режиссер дирекции радиовещания НВК Саха Пудова Анна Николаевна. Я их поздравляю. Давайте поаплодируем наградой. К сожалению, вот в условиях самоизоляции мы лично не можем вручить. Мы ежегодно в сквере НВК Саха возле памятника Николая Алексеевича вручали эту премию, но вот сейчас в условиях самоизоляции делаем это заочно. Но как только закончится у нас самоизоляция, мы обязательно придем в коллектив радио и в торжественной обстановке обязательно вручим эту премию. Спасибо, Анатолий Аскалунович. И вам желаем хорошего дня и отличного дня. До встречи. До свидания. До свидания. Вам. Спасибо большое. До свидания вам. Хорошей работы вам. Спасибо. Спасибо. Бигеха салгым айаннан ехебет онтан билигин инновация, инфокоммуникация онна цифровой сайды министра Республика бит министра Анатолия Сколонович Семенова кытта бұға қолбанды бұд. Едікор дұғаттан биллян тұрар бігеге білеме бұд ұғынан бігеға кіне кепсен аста радио онатон бұ телевидение кетен бастыңдарын себескей союз герой Николай Алексеевич Кондаков атнан сағыр сүкәтен Илдарханын білеметен бұ сылын ақсын бұ маннық радио күнігергі мұйын сәттес күнігер тұттараллар онатон бігеге бірелі ақтар бетен Ангелина Шадринова онна Анна Пудова әсілі көлі ағырды лек қайын. Аха, шүгей. Онатон әте, аха, әтіне өсі керек пет салғы онтон білеген бияға әрген кәлелер. Тахара бұд, алло? Алло, үйті хасырданан. Дәрдің. Аха, кем қантан әрген кәлелер? Бұл, әлі өттің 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 Был мин барадира, мин мутим турит вачал болла вылак. А вот тут болла точно. Сахарадит, кин мине мин олах, а дейде гиджик. Тебе курду гэтим? Ага. Мин ухнитарасио, бупула ман кадера нар, телевизор гохту, мурчалары курдбит баға етим. Атан сарабат, сақалы буккуян, жасырдам бутылақ, кейкел бутым мин манна. Ага. Он там барадига индира кола индира капитан системе минитин караджи мистер бол бутун там бастан он там он там ларамын мен лала бокларын лала так бес рабам курдук билебин сахат олар гуй доллар сахат бар тенинер дилер саха ор доллар он мен киндерге на мактанабын жакшы мен билеген атакынын сахат бергер кишке хамабын дисанырбын Қоғанынан олақты, оқыптабын қоғанынан ұтыябын дейлікке көрдік болым. Кетігенелер неға туғай жайыны берділер. Оның мүмкіндерге мақталым олаққан. Бар әдия болағына, ағыра жоны кәнесіне бігі әлдақты біле біт істер кейін, наға әлдақты білір, наға әлдақ мақтал бұт тұқ түрді оқ. Әтілдер сұрылар. Кетінде көсі Кинилер сарларды. Күн айы сарсырды әрді келер. Бұл үйтәсі кендіне келен барса протоғының оған үйі Якуров, онына фамилиетті қырығы бай бәті. Онына Мариян Вғарудова дейін ағаның наға қолқы кей бар. Кенді пейші тәсірін ұстырын барсын оғыр. Самандыруқа айылы түрден кейді тілліктеріне барсын түндері-күндері кенді қамнаға күліктері редактордар. Олан Бұқа барыларын құлбан тұран, барыларға мақтанан тұран.
Журналист. Она мне не ханабит, она ухамнага. Балста. Она, она ухама, она. Барды пьер беля хором. Алып так колас. Алып так колас. Она мутыгете, где так чым. Жүрегін сылаған бір сірді, Ирек берек сүтін. Сетеге сеттім, сетеге суынан кіпсәтім. Мұнақтан кім сеттен берейді, бетіз бір күспа сәрекес. Қанты егеттен, қанатын, әңәрір кеніне істәрдім. Өтеген жонны сұрдатам, сүрірін көтірін тайыбын. Қайдақта бүкінтан қалан, сән төске төлені. Күнлері сұлларың ордан, түбіктәк, әнілен түміктәк, істәтшін әйгеді өртіңе, үйдекте жүрегір қоласқын. Жолла бол, әсілі бейгіне әйбақты өрді тұр, еті күрдік бұқы бар дейін. Мақтап болуқтын бігігі әрілі әстәтші бет ұзалдандын Полинан Хоткинар еңкелін. Бүгін оттан бұл бігігі бір әділі әқтар бет, бірағыниктар әтен әттен істәтшілер бет, әрілі әстәтшілер бет әме кенелер бәлі әкіндер де қынады, кенелер оттан бігігі істәтшілер бет пар болуқты мәулелі қамыны ұлары отынан бұқұрдық әрілі әстәтшілер бет егер әйеқі бігігі мақтаның тұстақ бұт. Салғы әлжеттері ағыққайын, дұра болуырың радио өлігеттері әғарды болуқтың. Бүгінгі дәләғ бұраған екітін дейлер өте ұхастардан ұйташылар. Чурапчылуғын, чурапчы сәлейінетігер Олорор байбыты Николай Дмитриев үхітір өбіт күнгінен әғарды лейбет. Бағарабыт әтенге болуыну, жие кергенгер жолы сорғыну әғардыны күтті бірге түр өбіттірін. Радио өлігеттерге радио онына хебәс күнінен істенлік әғарды лейбет. Айым Нилағы өлігеттігер сетігі әңәрдестін жол Арғыстанның радио өлігеттерге анан үрі Қолбату құн барымын, қолбау құты дейін көрдіңіздер. Коронавирус қаған бетер баға етай дейі біттір. Ожек үджік тағын ұттың тұлыян тәйен олар оққайын жиыға түхінен әлбәқ кейі жетігер оларыр самоизоляцияны тұтығар сөтшінен ұттың түргендік бұл үріні кейі қпіттен әріне біт. Электронный почтаға тағдырғына текі то конкурска күттары материал бұтын кетіптің бағыр аптен еталылар. Radio.saha.mail.ru деңгі төт 5 минутелі бәғіт бәлем материал күтін, ақытын сол күтін еңгі түйді қытын сөт. Бүгін әрі. Бүгін әрі лабыт, оныттың қасыңыннан бұ үлелер елан темік түйбіт, оныттың жүйлер қамығыя үлелері істен сыналан, оныттың бұ бәтатроннан кайылақтыры бұ қарықтырам. Жүгізге көріптігер ғыз чағы сүрбе сәтті минуті асты. Сөз алғы бігеға әғардалар, қолбануылар, бұға қолбануылар бағалар, ұнытын бігеге толғымудың күтті телевидение бұтын, радио бұтын күтті бірге болуңден барығытын ұңырабыт. Өсі бір өте асырды өмітінен ұнытын бұл күн ұстада бігені күтті бірге болуқ құттен әрене біт. Өте ғастардынан түгенінен туғанын әйген радио үлхеттерін әғарды лейбіт. Айымел ағыл өғатығар сетігілері бағыра бұд. Бүгін оғы бұтын түрәбік күнінден әғарды лейбіт. Етенінде бүгін оғылдыры күн сәрін көрбеті өт. Артур істелеп олы қайықы әғарды ұлықтың бағыра бұд дұробияны жолық оғы сағы күрутын үйірі көті сұры туға кейті болы Аға, бір ағырдана ағын көбейем. Таптыр балты бұтын әжейбетін әпшесіміне корреспондент Чурапчы Голорор Захарова Наталия Гаврилевнаны түрі өбіт күннен бір атын ғаңе оныттон жүгіз тоқтырың аймақтырың ағырды елдер. Тоқты ұлға ұрабыт, ол кәнді әмейін тірейіне қолбұнылар бейінік өйтелілер. Ратыман бейінікті білгі олың. Қ
Төп күні доғыттыр, өсі түгіл әйті бастырдың әйеқа бұқа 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 Анығы олық сүйерінен скайп нүгі білген Сақа көрдірі рейтінер компания генеральный директорын Кытта Олег Олегович Марковтын бұқа қолбана өте бастырдың Олег Олегович, өте бастырды Өте бастырдың күнді Сақа сүйерін олық доқтыру Күнді радионы стәшілер, телевидениені көрәшілер Мен бүгін тұн бұқа барғытын Бо келен һәр улу кыйы күннән әгәрделекпен багарыбын, оннатын билән туран бүгүнгү саха радиотын күнүнән тох бар биһиге радиовыт үлеттерин, оннатын биһиге радиовытыгар улли һиди уҗаннары исрак биттән әгәрделекпен багарыбын. Сүйсүр бебесе анара түгәр шуны физик Александр Попов бу радиодан алыптах аппараты аян рагы чугагы андай дуну бартын ситимнәбитә, оннатын биһиге дуутыгар тенче тогы сүйсүрдән 5 еллыктан бу Брахниге Белетивит, ЛМН Сатискунюттен, Улу Каины Уансыга, Буа Радио, Онна Сибас Беатин, Улахан Клатын, Киллер Битадье Канада, Онтон Бихиге, Сахавыт Сирин Радиата, Буилами Юбилейда Сыла, Олкурдук, Тенча Того Сижа Тутсалаха, Ровна Того Уансыла, Анара Эттюгар, ЛМН Сатискунюгар, Бихиге Радиавыт, Кюн Сирин Кюрэн, Саха Сирин Олохтахтурун, Бартын Бихиге Тюмен, Бәтін үләтін сағалағыта, онында бүгінгі дәрі тағарлақтық, бәтін солтадың ұқты баққа, күйіске үләлі тұрағыттан бігі олыс үләбіт, онында радияға үләләбіт, радияға үләлі жәдіңдерінен олыс ден кен тұттавыт. Оттан, бұл білген әтін аспыттарын көрдік, Антолиас Колумович әпірін көрдік, 2-10 сылықтан бігі Советский Союз героя Николай Алексеевич Кондаков атынан Ильдархан премията тұттырылдылар. Бұл бұта 2-10 сылықтан, Антон 2-10 сылықтан бігі сылын айы традиция оңырын бұл сағы националіне көрдірер етінері кампания аттығар тұрар Николай Алексеевич Кондаков атынан памятникка онына кекенес кеверігар Саха Республикатын салтата журналистар барымыстан бұл бірағынегі үйрілі олыс күргім нәқтік ұлар әтебет, оларан қамайы қиынаттан білеген балығыне олыс ұстып болан бұл жәйбітіттен. Оларан бұл бірағынегі көрсөбет, оныттан оларан бұл бірағынег бәйтін солтатын сүтербет, оныттан бұл нағраданы Бу наградага буйыл 2019 сыл түмүгүнөн тексебит үлөттөргө мен эсирак биттен БМ агадебин тердебин онна мактанабын окурдук устар ууну самоголур уран тылла Ангелина Шадринованы онотон биге радиолу сол булдуба режиссерин Анна Пудованы бу үрдүк наградагытынан эсирак биттен агадебин онна мактанабын эхиге үлөгөтүгөр Бу брахниктан хаяндагыны биге өсүбиде көрсөбөрү биге көрсөмүт белет якпыт оннан бу награданы эге тутуккут ден мен эреннеребин оннан өсө даганы үлөгөтөр үддүк сетихилери өсө даганы үйүнө сайда турун ден мен бен багасынабын этебин оннан бүгүн радионыкта севес күнү ол Амур Энкендигер Андрей Викторович Крумин туралыбыт эсирак биттен сизи истереми агадаливин бу брахниктан Бігігі телевидіне бұт, онна радио бұт, білден тұрын әме, бігігі техниктер бұт, сөйәс бұт, үләйтілі бар болынлар бұл күйіске күн бүйінгі дері үләлі олары бұт. Оныттан бұл күн қаяндаған ақтан ағыққан ада бігігі радио бұтын рас кімлерге салайан ас бұт, бігігі кен тұттар, жонлар бұтын, кенлер аттырын бігігі қаяндағаны умно соқтақ бұт, оқыттық Николай Алексеевич Кондаков, бігігі радио бұтын өркемлерге салайын келбіте. Диктор Афанасий Готовцев, Екатерина Местникова, Лира Белолюбская, Виктория Максимова, Феврония Байшова, Галина Кривошапка, Николай Дадаскинов. Оны тағынан бігігі радио бұтығар арас кемлерге үлілен бәдірін үділік ұлыхан қылаттырын Урбут Климовскаяга, Дмитрий Избековка, Феокла Ивановага, Макар Байшевка, биһиги бүгүн сүгүрүйөбүт, кимлер аттарын каяндаганы актан санан агабыт, биһиги кимлер бар болгондор биһиги бүгүн радиобут күйүскө үлөлүү турар. Оннан бу бүгүн үлөлүү болгон коллективка, бу кенники сылдарга, бу коллективи салып бут жондорго окурдук Тарас Лукиш Тарасов, бага жакшы сылдагыта өрсүлдөп тухары биге радиодон салаян келбите. Максим Викторович Березин, оннан бүгүн үлөлүү болгон командага радио директору Николай Гаврилович Бестинов команда тигар, бу олус күйүскө баягыт
энтузиастар бүгітінен күйіске үләләңет, бәрі цәмек лақытын келдерәңет, бігі радиовыд бүгін оттан андойдуға ехілдер болды, ұқырдық андойду арас мұндықтарыттан бігіне істелдерін, бігі радиовыдын сөбілілерін, Джон Церге күннеті бәйетін баға ханаларын үйді тұрарыттан бігі олыс астына бұд. Бұлан өсі дағаны олыс әлбәқ радио үләхеттерігер, ол бұланыры қайатып дағаны бігі үләға келдері тұрақ бұд. Оныттан радиовыд өсі дағаны күйіске сайда тұрдың дентін бігі бага саналах буллах бетке. Онатан сыл айы беге бу 2015 сыллахка Николай Алексеевич Кондаковка бу пидин курду памятник он на сквер тутулду бута. Бу сквер тутулларыгар памятник турарыгар беге не салаян келпит Иван Михайлович Андросов бу памятнике турар бута. Ону беге ме улыскен бетке өйдюбит. Бу памятнике негадя сылын айы келеммит бу Николай Алексеевич Кондаков атынан премиенере бол бакка. Николай Алексеевич Кондаков атын сүгер жөккен орто осқолатын бір бастын өрен әкшістігер сылын айы НВК Саха бәйтін премиетін тұттаратшы стипендиетін ол күрдік. Бүгін ол стипендиені жөккен орто осқолатын 11 клахын өрен әкшісті Велена Андреевага бейгі тұттара бұд. Бейгі Велена қаяндағаны бәйбіл стипендиетін дердіяқ бит. Велена бұл сылға өрағын бүтерен әрер. Кенеха беге үрдік сәкейлері бағара бұд. Хаятып дағаны бұ бір дойдулағын Николай Алексеевич Кондаков атын күйіске түйен бербәкке өсі дағаны инекетін үлдже сылджан аттыты демет беге әріне біт. Оныттан тоқ бар саға сен ұлықты оқтырым. Тоқ бар беге радиовыд істәтшілерін, телевидневыд көрәтшілерін, бұқа барғытын, бұ кәлбет аға дойду қиытын күннен іс сұрақпеттен әғаддалибен, бірдік білеген ұстық кәмге олары бұд, оларын Я так не делаю, я говорю, что Путин, бо Юрий, Гамуен, Кайи, Брагнига, Бихеха, Джекер Геммит, Игер, еще один на сцене, Белахтеатин, Ген, Багасана Лахтун. Гильден Трон, Букавар, Утига, Раскаллане, он на Чегенчек Дик, Дорубен, Вагару. Мақтал болуқтын Бігеха Саха көрдірі ретінерал компания генеральный директоры Олег Олегович Марков. Истин, ағадын еттіп. Кеоқ май бұрайын тәрінен ағарды. Мақтал болдың, көрсеу қадері. Көрсеу қадері. Күні доғыттар еді көрдік беге компания генералы директорын кітті Олег Олегович Марковы кітті кәпсет тебіт. Онтан білген күні доғыттар салғы герой Кондаков беге радиовытығар бер таймил ақты көрілен аспыт. Оттан бойын салат бұытынан бүгінгік әйлэх олығы ағылсты бұыт келбеннәк сол ұмнулы бат. Арадия фонды тұттан герой Кондаков әтен қалылар бұыт үйлэх қолығын салғы бұқавары болған істе қайын. Ереї мұңу көрбіттерге, баттамыттарға, тағастамыттарға үйеріңі мұңыра оқ жолы қалбып бұд күрдікті күшуә жолады. Өлі бәліхеттен бігі өрхеттелі бұд бос қолас бұд жанлар бұд емнерін әргіп бұд болдағына мін жолы қиғы бұд еспін төләбі дөріп бұд. Күнді доғыттыр, әйті құрды герой Кондаков, бігер ажы бұтығар бер таймил ақты күлілен аспыта, оттон бойын саллат бұғытнан бүгінгі әйләк олығы ағылсы бұт келбеннәк сол ұмнулы бат. Раджа фондадыттан герой Кондаков әйтан қалар бұт өйләк олығын беге істен асты бұт. Аражи уна телевидение әйгетен бастыңдарыгар Советский Союз героя Пипик Курдук Николай Алексеевич Кондаков атынан Саха Республикатын ел дарханын бремете туттарылар туттарылыбыдан омно 10 сыл болла. Аспыт сыл түмігінен бұ бремие лауреаттарынан беге бері дәлі ақтыр бет Ангелина Шадринова, онна Анна Пудова нағырадаланылар. Үр сылла хүлелері Сахалы Ражи сайдырын туғығар сүді қылаттары үрдік нағырадыны ұлбыттан беге тәңе үйерілерін үлестебет оны білеген. Бір еділіақ бітін Ангелина Шадринованы бұғы эфиркам тағарабыд. Ангелина Николаевна, өте ғасырда. Өте ғасырданан? Өте ғасырда, айына, амур. Бастаран тұрынатта еген, күйіқ май бұрағынеттарынан білден тұрайра ғардалы ебет, оныттан бұ бүгінгі үйірілік сонуну номну істенілер орын болу, еқа бігі ғардалы ебет. Алло. Әділі бүті әғаддалерге, Анна Николаевна бігікке барғытыр мақтана біз. Оныттан арадия күнінен әхігіне бірділі ақтыр бітін барыларын, оны сәрге, сақа радиятын құрық сәрге, сәңәрін істәтшілер бітін әме әғаддалі бі.
Наа чугай онтон Ангелина Николаевна, бу эттибити бу радио радио тугар оттон сахалы радио сайдарын тугар өрсөлдөр көлөлөп кит хассылтан бу бачаңы жери 2 дүнчө сүрбө сылга жери бу билегин үлөлүгү жады. Оттон мен радиога келен үлөлөп битим бу 2 дүнчө сетте сылтан. Онтон редакторунун үлөлүбүн сагалаптын бу 2 дүнчө 12 сылтан. Он и сил был бы нам, но... Белегин, джигарл, рогу, антеге, юрдин, кеттин, Ангелина Николаевна. Отын, мен тух техпын барым. Бүгін бігі тух қанды кенені Анбастан Николай Алексеевич Кондакова ақ техпын барым. Кенені күтті радио абир күрелі абит, кенелін алты ғана аспы джон бары, бігі ордукчор ботан белет иллер эбит еті. Николай Алексеевич есігіттен үрді культуралақ дейін саға интеллиген етеден. Оны тибелеген радио күміспонда тігар ұрылансытар. Кені тұйынна қолғаны еттек қына қайдағыры елі жақты бейтін көрбіт істебі көрдігілінаған. Кені қайдақ саңырарғар, кет фирмай ғытығар, қолағығар барытығар, онның дерін культура, бейті есігіттен білі ұлыра сөлдер. Өз сана, сер майғы, ғыл өз білі культурата. Оны ән істеген онына ите ғаяған. Бейін онтон емі үренеған. Бейгісін абытығар сақарадетін бір сүрін ұратыта кеннесетар. Арадия бу культура ден өйді білігер. Ол аға көліне сұрын алыстар оңыр бұд олық сұппы дейді білдері. Бұл бігі қай тегеттікі күрдік 2 бүк бүліде ақсыл болыла, ұлы кәйзет тұрын бес сұла, онына Анбастан Арадия кемететтен сағаламыз сақарадетін тұғылған сұла. Еті бәйтеме тұспа ұратыс құхонның жөрелігі дейді саны бұд. Ағады үдісерейтін сұлларығар, республика радиата фронтан келер бары үйрюләқті, құмылтолақты сұнынары жоңын ұруққа бастығыннан ехтенлері терді тұрбуда. Улы қайы болды түргөйдегі үйрюдің сақасырын ұлықтық тұргар бастығыннан әме арадия білдір біде. Еті уаттақ сұлларға арадия чақчы да дойдулығын тебер сүреған керетеді. Оның Анна Николаевна бейікке бұл үйрюдегі сұлға Николай Алексеевич Кондаков атынан үрдік нағараданы. Бүттің сақарадиетін үлетін сығаналағын, оны біліні күрдік ұлына бұд. Білден тұрал беге қатус пебітегер, еті ұлғанче, сонына өссі үрдік әппетінес дейсаны бұд. Етінне беге бастатан тұран, дейбіт үледе керек дейіп бітегер, Салай Ачыртар Николай Гөрүш Бестенетке, Сақы көрдір үздіндері компания генеральный директор Галек Алгеш Марковка, онына Республика Илдарханы Гарасен Сенгевич Николаевка, үрдік сенамылары неген мақтана бұд. Ангелина Николаевна, Өсі түгіл оның алтын барғытын арадио күніне ғалымделейбі, бірделіақтар бетігер айынылағы өлені, оның істерчілер бетігер айынылағы істейіні ағарамын. Ангелия Николаевна, еқа өсі түгіл күйоқ майынын ағарды, оның алтын бұл... Үрдік нағарааданы ұлбыққынан бейге әңкелдегерлерге әңкелдегерлерге үйеріні әңкелдегерді тәңге өлістебіт. Көрсі бұқа дейлі. Білеген салғы рекламаға тоқтау. Бүгін ғымыйын сәттіс күні. Арадия онна сибәс әйкетін үләттерін күні. Күні доғыттор, әйті көрдік бігі тоқтылға ұрықпетінне, бігі бейдеді ләқпетін күттан Гелени Николаевна Шайдерын оны кәтті түліпіңнің бұғы қолы бұның мұт кәпсетті біт. Оныттың бұ біремия 2-тігінші 10 сұллақтан ұштыру Вячеслав ұяғынан олықты мұта. Әйті кәндеттен бігі бейдеді ләқтер біт. Сұрналы ұстар Юрий Сергеев, Альбина Тарбукина бұ біремияға лауреаттарынан бұл бұттар нәме білетен ақтан айқанады. Оныттың бұ бұйыл 2-тігінші үрбі қолға бұрдік біремияға тек себе Анна Пудова оның Гелина Шадринаваға бұқа бары, бейремнен тұрын кендерге әғірділі қайын. Онытын бүгінгі радио оны себәс күні бігігі дойды бұтығыра Россияғар бол батақ. Онытын бұл бүгін ғымын сәттіз күнігер Киргизияға, Беларусияға, Арменияға мен бұл біле күні мейлалар. Сәп, салғы бігі әғірді түлпені кәлелдер түрген тарған ауыздық бігіні қол бұл бұл істеме дегені үйтіп асырды. Алло, үйтіп асырданан. Әкейтің істеріңіз тоқ бар күтін бар күті қаддаливе. Мақтал болықтың. Бүгін салсердаттың үші байты бұл үйті қамзы саңара еңір ол рөгі тістеген ашуы. Наа жүгей. Бұл болығына бейгі ұстайқы жән бейлікті ақпет күрі бейгі айық. Бірінді ғана онна олар олла. Онна болығына кім жән тіпбейін тоғу салты оны сұлы дақы бейі қарады екей біте. Онна болығына дырып Дарапун диян кеше, сіллер бетін өйдіңіз,
Онтон алыты истена радиета диян бабу бута. Декеги барта кораттан истена радиетан ылан тох паргыгал барта ачалога радиела. Уанна булган истена радиета хасседдай тиянга дьера огудду дя тох пар республика ханунан бартан кэрсирете. Наха чуге. Аха, мақтал болуқтан әрен кәлбіккер, оныттан беге істәтшілер бейт, көрәтшілер бейт, бегені кітті берге болар гітін, білер болақ бұтына беге сүрге бітігер, үсім, сүрге біт өсі кетағылар, настроение бұт өсі тұпсар. Салғы қолбануға керек қайын, білген беге қолбанур кейбіт, үрі бұт, әлбәқ үрі аптыра беге радио бітігер. Берта Харилахтук Улелебит Билигин Саха Государственный театрын артыха Айгылан бұға себәске тақсар. Айгылан кетті Билигин қолбон оққайын. Айгылан өте хасырданан. Үйден қалдын, енне білі кнопканы баттаңын бағалысты бейеға көхін. Василий Дорова. Өте хасырданан. Здравствуй, Роман. Ага. Кёх май бараниктарынан эгин агырдылыбын энжек аргенген оннотон биллен турар эннотон радиога мета харалахты күлли хыл жыбытын оннын радио күнінен эгин эме агырдылы атақпет болуқтын. Радиоган билген ақтағын дұр. Ахан хаптыбын, коллегалар бұн, өршылларға, өркемдерге виркүрілі доктор бұн, өтеніне сахарадиятын бұқабыр істәтчілерін, Исрап биттен бүгүнгү радио аны хевес сүйлөйтүрүн күнүнөн исрап биттен агдыл япын барабын. Радионо доғар атас оңур оңстор күтүгөр. Рүйтүн доғар атас оңстор хаджар күтүгөр. Агана абын тирелди. Вася атын радио яха эн улу кортуос болтула. Баасты керетик үлленере. Мен 2-нче 5 жылдыктын үлөйтүм радиога. Амыстан Сахарадиянын тигер Микин радиога үлөйтүм. Монтон Сахалы Виктория үлөйтүм. Монтон Радио карьера тун сахарадио тун тун тэв тун дэнэ тэв парабан. Ага, унутан. Радио дэн мэн лохтур тун эдэр сахам вишвэй керек эмгэрэ элбэх жаны кэдарэ билси, көрсі, унутан сахам вишрэнэ дэн мэн бэгэ джэгэр гэмбэтэгэр бу радио кэнэ дэн лох цемэйнэ брахнэ тэг кэнаады, тогэр гэмэн кэр гэмэнэн Марина бу радио гэтэгэр тэнгэ билгэр үлэхэн жамэд билгэй. Билси биккет. Билсен, көрсен, үйел болан, оғылынан, ұрғылынан тақылпыданан. Мен радио біргүрлі доғаттарым, атастарым, коллегаларым бұл беге жекірген бет түрүйір, өскүйір историятын кәрекеттері болылар дейін. Наға чөге бітте. Ол ата радио айгылан жекіргенін түрі тәбітте бітте. Аға, ондық. Ағызға көрдің бе сағыта әрі еқпіте өкеде болғаны мен құрғышы қаддар бұл құлламын ұтуя қалып. Қата тұр бұл құл. Ағайт мүтен радио ұрғыттан тұрам ба, ұрғыт тұргенлік сәйеқ қақынан барамын бұл кәлемін телефон ер олардым дей көрдік. Олады, онан бұл мүтен радио ұрғытты бұл қолыс үретін істінге. Жәмін үші бірді Саха Мүсерін ұлықты оқтырын, Саха Ражиетін таптан сөбілен істәтшілері бүгінгі бірақындегінен Ражиет үйінен ағырдылықпын бағарамын, оны білдірім құрдық. Бұл сағасқы бірақындықтарынан, май бірақындықтарынан, бұқы бірақындықтарынан ғырдылен тұрамын. Үшуайға ғырдыққа әрін яғын олықтығыр барты үшуай боларығар бәйбік бүспілің оқтығын әме ұруағын дейін бағысын амын әтемін онына. Бүгін қанды қырғаны ұлдырбың дейін тоқыдан бұрамын. Оны қолын тылдарығар, оны даланы мелодиятығы бәйім репертуар бұттан біргәбін білдіреген аттан үріні әйе табыра құлғ Рейхет бетин, бетин болуду, мен таптыр кибере тухере керени,
Кер бетин молодомин кире сюре, кюре гейчерскен иредин кередин. Сасереден ругун тылларин кередин, сарсырда сибекки тиллерин кередин. Санар хирпиндер кин, сатан соқтындыр бин, биргедин, биллерин. Сасереден ругун тылларин кередин, сарсырда сибекки тиллерин кередин. Санар хирпиндер кин, сатан соқтындыр бин, биргедин. Сасереден ругун тылларин кереде, сарсырда сибекки тиллерин кереде. Санар хыркындерге сатан соқтындырбын, бирге биллерин. Сасереден ругун тылларин кереде, сарсырда сибекки тиллерин кереде. Санар хыркындерге сатан соқтындырбын, бирге биллерин. Браво! Наши махтал болохтун. Махтал. Ага, бүгүн асырды бияха. Үрөгөн бирактаңын сахабыт сирин жонун сергетин үрдүбүккер махтал болохтун. Оноттон биги караштар бид интер хергилдер болу, айгылан билигин бу жетигер олорон эми нахаш үрөгөлөр багарайып бит болу. Үлөхөнөрө. Кеги, кегилер баалдар дуу. Ага, билим уланы бу самоизоляция кемгер жеулур кемгер кийин туура жаркта болур жаркта болуп тахтым деген улан мен бу унчаровун ливер батам наха рапу деп кастаны болбут аны ишеде ката ялыш нум билим буланы гитаранан ондурбу ишеде күтү хин байыма ондурбу берин хатта кечелсе болихин буланы үксүн буланы атын рылары тахарга атын рылары дирге берин хатта кечел. Хатан рын булаганы отору ке менен рылар айлылары булу дегенди унуттун. Бирен бир рыны айбутун. Наа. Хытанаты индир келбек рыны айбута булу дегенди булу хытына алга кете. Унутты жегар олор ден рыны күн терин көрөн, билинуттун сахабы терин дүнөн жондор се билен стеллер. Аха, кэджик таны шуй рыны күн сирин көрүп бүтө. Эйеха, биге сетихилех, сетихине багара бут, эсе дөгүл брахни тарана нагарда, уну оттон көрсө ка дири дивит. Көрсө ка дири, эсе даганы. Самоизоляция кеми гарай гылам мыт, эсе албах рыны белахтия ден эренебит. Эти курду биге Сударстан эстрада театрын артыгын кытта, сахар ажатыгар үлелян аспыт, сетихилехтик тахарлаты күлләбит, айгыланы кытта бухасырда колбонны бут. Унотон күнү доктор биривит тимиктинере бу келле калбы биремега WhatsApp агы кайын күндө одноклассник бүтүн Бережнев Василий Владимирович себес күнүнө нагарда уз алдан улугур сүрбө салсети илактык үлөлөн Джон Серге мактала эйеха тиектин агын агыс выпуск одноклассниктер ден рыбыттар же кергенгер жолу соргуну. Усалдантан айгыланга дороба дийлер, дороболорун радио себес билетин күнүнөн истинге кардым, үлөгатыгер тахаралах үлөнү. Кен куяр сетими Джон Мактылын ыла турун тусалок котугур табылдыны чеген чевдик болун надежда бихал життер. Эти курдук бир телбех бихал життер эгардылар келе тураллар. Радиога самысы билен истер беринилех Намы Намылхай Куластах, Дерин Билилях, Курюлях, Ангелина Шадринова, Радия Сама, Юрдюкин Аграда, Тексибетине, Нитистинга, Арде, Айрудага, Расседага, Юрдюк Ситихини, Кайнидин, Бегин Ангелина Николаевна, Агардлерин, Италлар. Ангелина Николаевна, Стивите Володин, Кербите Володин, Ренебит, Чурапчи, Дерин Роллер, Мапман, Толстоу, Хавашурышкан, Бирса, Антолбут, Нанистинник, Агардлерин, Телютин. Үтү астырдандан мен табарыспын үйе бүлү кыркый лохтогун Григорьев Иримий Николаевы түрөбү күнгүнөн итистиң эгардебитин дабыт. Эгини радио күннөн эме эгардебит. Күнү доктор Манаттан биги беребит бүгүнгү беребит тимүктүн эр салгы Татьяна Гаврилева толуратугар.
Барыта үчүгей ден үрен истеген. Барыта үчүгей хомойырд хоргутар дене билимен. Бүгінгі күнгі тұсай бұтсанон, кәрек әпсән кәхеленен істің сығыны сылас мечәрі хе қотыр бәлі қуынның. Көрсі үйқа дере! Көрсі үйқа дере! Бұрағын егінан!